Catochi? Yes, cu Multi-X! Hunga bo cuatro cifra, tres cifra, dos cifra, dilanti y patras. Corda pidi bo Multi-X y multiplica. Te cu cinco bia. Si bala FP sali, ba gana e premio Catochi. Y bo ta wega atrobe. Multi-X ta costa automaticamente mesun suma cu bo a inverti den Catochi. Bo ta cla pa multiplica bo premio Catochi? Multiplica bo premio Catochi, dos, tres te cu cinco bia. Multiplica bo premio Catochi. Lotto, cambiando bida. Gana mas cu Catochi, Catochi! Multiplica bo premio Catochi, dos, tres te cu cinco bia. Multiplica bo premio Catochi, dos, tres te cu cinco bia. Mi por multiplica mi premio Catochi? Oh, yes, cu Multi-X! Bo ke meta disponibel pa Catochi? Yes, cu Multi-X! Hunga bo cuatro cifra, tres cifra, dos cifra, dilanti y patras. Corda pidi bo Multi-X y multiplica. Te cu cinco bia. Si bala FP sali, ba gana e premio Catochi. Y bo ta den wega atrobe. Multi-X ta costa automaticamente mesun suma cu bo a inverti den Catochi. Bo ta cla pa multiplica bo premio Catochi? Multiplica bo premio Catochi, dos, tres te cu cinco bia. Multiplica bo premio Catochi, dos, tres te cu cinco bia. Lotto, cambiando bida. Gana mas! Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Puntra pa nos wrap di spinach of di tomati. Wrap ta un dushi opcion pa combina fantastico cu tur nos carni y belegnan. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. CarQuest Auto Parts Store tin tur kos bou di un solo dak. Bo mester di azeta, oil filter, fuel filter of spark plug? Awel pasa CarQuest, nan tine pa bo. Buska bo bateria di auto, pa boto, pa truck, tur esaki na CarQuest. Anto e bateria number uno na Merca, e Die Hard. Asesorio pa auto y brommer, si, hasta e cover pa tapa bo auto y bo brommer. Tambe si bo mester Piesa pa bo auto. Na Aruba bo auto ta para, bo vehiculo ta para pasobra bo no tin piesa. Awel, nos ta order e piesa pa bo pa asina bo koe kore subi bek kareteranan. Pues, tuma kontakto ku nos. Pasa serka nos na Piedra Plat 93 òf yama nos 585 06 60. CarQuest t'ei pa bo auto tambe ta kontentu ariba kaminda. Esaki ta e kolekshon nobo nobo ku ta saliendo for di estado di Florida, Miami, ku Ultimate Landscaping a kaba di stock e den container. Wak kiko tur tin pa bo kas, paden i pafó, pa bo negoshi i komo tambe òf bo ofisina. E kalidat ta sensashonal, e preis ta totalmente aksesibel pa un i tur. Esaki ta e paraiso di mata, Ultimate Landscaping NV, den Nijhofstraat 12, San Nicolas. Mas trempan bo yega, mas mihó pa bo mes. Aki ta na unda bo ta haya muchu mas di loke bo. Bo ta pensando pa buska un hipoteka? Ku un bon amigo tur kos ta sali mihó. Apliká pa bo hipoteka na CMB. Nos lo bin da bo tur e guia, siguransa i konfiansa i risibí un mihó solushon hipotekario. Subi riba iamigo dot com, chat ku nos òf pasa libremente na kualkier di nos branchnan pa mas informashon. Apliká awo pa un hipoteka na bo midí, huntu ku tur informashon i sosten nesesario. Ban kombersá i laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rápido i sigur. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awaseru via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal special pa alarga e bida di bo dak di cas of negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up. Polaga! Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di tin mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i eksperensiá e union perfekto. Optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Wow! Wak e burger delicioso aki, yená cu melted cheese, mushrooms y bacon! Wendy's Bacon Mushroom Melt! Pa un tempo limita. Lora mi ta lora pasa wami. Bacon Mushroom Melt. Yega bo tin cu yega nos a trae pa bo fresco. Bacon Mushroom Melt. Laga e keshi drip, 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 hui! Bacon Mushroom Melt. Yená cu keshi cu mushroom y bacon bo sa cu Wendy's tinele. Pasa busca bo Wendy's Bacon Mushroom Melt prome ke caba. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te dimas, p'e lectornan cu ta pidi mas. Mas, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Tilili tilili, ora mi ta tin diesinco, GSM primo, tempo ke unico preocupacion tabata cana bay chino. Con bo cachi dies, awo ki mi tin hybrid, no tin cu worry mes, data tin di mes, creando conexion ainda, tilili, tilili tilili, tilili, Seitaria bo ta parti di mi bida, bo tecnologia ta comunica mi cu mundo tur dia, tilili tilili. Creando conexion. No, mi ke scucha. A ber exactamente 12 or mas 15 minuut, 12 or mas 15 minuut. Awe ta dia djaluna 25 di april 2022. Nos yama bo bon bini den nos edicion di Enfoke pa awe djaluna pa nos inicia nos siman cu nos informenan. Awe ainda ta miso den e noticiero aki. Mañan merdia nos colega Nelson Speed Andrade ta hunto cu nos atrobe pa asina nos por trece informacionnan hunto aki pa bo durante oranan di merdia. Den e siguiente ora y mei nos ta bay sigui trece pa bo de laatste informacion cu a sosode den fin di siman. Nos tin un fin di siman aki bastante ocupa y bastante informacion, bastante noticia. Mi tin cu bisa bo Un fin di siman ku e un habrimento di siman ku ta laga sierto preokupashon atras. Nos ta mira ku e tendensia di drive-by shooting, e tendensia di tiramentu ku arma di kandela riba kaya ta lantando kabes. Mi no ta mira ku e ta bahando, al kontrario mi ta mira ke ta sosodiendo awo ku mas frekuensia na mas lugá pareu i esei ta perkurá tòg i ta trese basta angustia den komunidat i i ta parse ku no tin un solushon. Nos a papia den siman den simannan pasá ku diferente ku vosero di polis, nos a papia ku un kriminólogo, nos a papia ku un eks inspektor di polis pa duna informashon pa bisa nos bo sa pa duna nos un guia kon pa mira e asuntu aki kon pa kon pa. pa mira kiko ta pasando i ku ideanan tambe kiko pa hasi, pero sin embargo nos ta nota ku e tendensia ta keda lanta kabes i no mas ku den fin di siman mi ta mira kinan awe mardugá, djaluna mardugá polis a presentá Ku urgensia na Jokers Nightclub den De La Sallestraat pa un kaso di tiramento i na nan yegada polis a topa un senario basta tenso, varios hende bringando i hopi bòter riba kaminda kap otro ku bòter tira riba otro i dilanti e club a topa ku varios huls por lo menos sinku òf mas. Esei ke men ku ta bashament di bala ta tin pa bo a topa ku sinku òf mas huls pa bo pa nos oyentenan ku ta sigui nos huls ta e e pida di e bala ku ta keda atras despues di un tiro ta keda un pida hero esei ku ta kai anto esei ta mustra bo mas o menos unda nan a tira si bou e huls ta kai i i den e kaso aki polis a topa ku por lo menos sinku òf mas huls den De La Stalstraat dilanti Jokers Nightclub e ta un establesimentu nobo Joker tabata yama den pasado Elisette, kon e ta yama atrobe? Kon? E ta prome ke esei tambe ta tin otro nomber. El a kambia di nomber Amsterdam i prome ke esei e ta tin nomber di un lugar di biljart asina aki un pool room basta aña e meneer tabata maneh'é. Awoki nan a pasa di kambia di nomber el a bira Amsterdam despues awoki ta yama Jokers Night Club pero a mi ta ripara e kos El a habri manera cu un awor atrobe no ta e lugar necesariamente ta e problema sino e hendenan cu ta bay y e publico bo ta mira imagennan esun cu ta mirando nan television hunto cu nos ta mira cu ta mucha yong mucha muher yong envolvi den e e pelea cu tiramento cu bringamento cu tiramento di boter otro nan los tiro y y un cantidad di patruya di polis mester a presenta bo ta keda mira mucha muhernan tur edad relativamente hoben Me i ta sopiando ki nan di un koko sosodé awe mardugá i lo bo por verwagt ku awe ta un dia di trabou ku tur hende ta bai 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 kas pa bai sea skol òf trabou pero un ra nos ta mira ku esei no nesesariamente ta e kaso i un rato despues un persona yega hospital ku man heridá tur na sanger i parse ku un bala a alkansá su man a notifiká polis di kaso. E noticia aki ta den desaroyo, nos ta papiando cu esnan di polis pa nos haña mas informacion, pero esey ta un caso di tiramento dilanti di Jokers Nightclub, un persona a yega hospital cu tiro na man, dus un persona herida a yega hospital cu un tiro na man y como tal pues e ora no ta solamente drive by shooting di tira pa loco, pero aki a tira dirigi. Nan ta bisa na hulandes, nan a tira gericht y e bala a alcansa por lo menos un persona cu a yega hospital cu tiro of cu perforacion di bala. Esey ta locual cu a sucede awe marduga na Jokers Nightclub. Pero un tin nan so. Awe marduga pa un ora y 45 tambe. Despues, un rato despues cu tabata atende ki situacion na De La Sallestraat na Jokers Nightclub, Ayori a bati alarma den Rancho. A informa cu un auto a pasa y los varios tiro den e area di Ranchostraat y cu muy probablemente tin un persona cu a ricibi perforacion di bala. Varios unidad di polis a presenta pa busca huls, pero no a topa cu nada. Un rato despues, un adicto ambulante a informa polis cu un auto a pasa los tiro den rancho y ke bala a scaf e pa djey bay dal den un borchi trafico. Berdad, ora polis a check e dicho borchi di trafico, a topa cu perforacion di bala. A notifica recherche y team forensico di e caso aki tambe. Esaki ta bira e di dos caso di tiramento awe marduga. Anto un rato tras otro, ke men bo por Casi pensa cu t'e mesun persona of personanan cu a tira na Jokers Nightclub probablemente lo por ta esunnan cu ta enbolbi den e asunto aki cu a tira despues den Rancho. Y no a tarda mucho pasobra mester menciona cu despues awe mainta tambe nos ta haña informacion pues cu lo mester a tuma lugar un otro Tiramento of un ta como ta bay yam'é pero tin nan ta menciona aki den nos informenan mi ta mira cu awe mainta trempan a drenta akinan cu ok esaki ta e tiro den Ranchostraat pero mi ta mira tambe den Hendrikstraat tambe tabatin un asunto di. Choller ku a keda heridá dor di tiro na Ranchostraat, nan a topa kuné den Hendrikstraat. Oké, ta ta probablemente ta e mesun. Pues e e e den Ranchostraat mientras nan ta buskando, nan a bin topa ku e persona heridá i e e lo tabata òf nan a topa kuné den den Hendrikstraat. Nos tin tambe e e e fotonan aki pa nos kompartí ku nos usuarionan, nos siguidornan, pa asina bo mira e e Adicto, pues cu ta bisa cu e bala a scarmaye, ta bisa scafe, anto bay dal den un borchi trafico. Ora polis a bay check e borchi, a resulta cu berdad e borchi ta perfora. Ke men, loke adicto bisa e tin razon. Y e bala a scafe, anto bay dal den e borchi. Esey ta locual cu a sucede awe marduga. Sa piensa di djadumingu shownan pa djaluna. Awe ni vakansi mas. Awe ta di trabou, skol a habri bek. Ke men lo bo por verwagt ku bida kotidiano, bida normal ta kuminsá, pero nos a habri nos dia, habri nos djaluna ku tiramentu, ku bashamentu di bala i i i i un forma atrobe manera su bisa kaba preokupante pasobra nos no ta ripará, nos no ta nota ke e tendensia aki ta frenando, al kontrario e tendensia ta birando mas serio, ta birando kada dia mas i ta algu ku ta preokupá nos i nos ta spera Ku mando di polis i Ministerio Públiko i Ministerio di Hustisia papiando di Minister Rocco Chong tuma rienda di kiko ta sosodiendo. Obviamente nos por bisa ku ta pa via di minister tin tiramento, nos ta bai buska un un pika un punto polítiko den esaki. Echo ta si ku tin un problema serio. Tin un problema serio i di kual ta nesesario pa bin un Un akshon di parti di esnan di polis, nos ta pendiente, nos ta bai haña dentro di poko, nos tin kontakto ku e direktiva di sindikato di polis, sindikato di polis a spa, sindikato di polis Aruba, nan algun dia pasá a bishita minister i a Ta tin un lista di asuntu ku nan a atendé ku e mandatario, ku ta un eks polis, eks inspekteur, asta segun mi hoofdinspekteur, señor Rocochon, tabata promé ku el a bandoná kuerpo polisial i bai kia. Pues ta un persona ku konosé e kiko ta sosodé riba kaya i kon polis ta traha, kon polis ta funshoná. De fakto su kasá tabata alto komisario di polis te ora ku e mester a move pa pa señor Chong por bira minister. Señor Chong ta komprondé E situacion aki debidamente ta un persona cu a traha riba caya, tabata hefe di polis of un di e hefenan di polis, pero e ora di sindicato bay seca dje pa spliké cu pa hopi aña nan no ta hañando material, tin hopi polis cu tin hopi tempo sin bay tiramento, test, test riba tiro, nan no tin bulletproof vest. Esnan ku ta bira polis nobo nobo probablemente ta haña pero esunnan ku tin añas polis kaba no tin of pa hopi tempu no a tin of esunnan ku tin loke mi tampoko no ta sa ta kon bulletproof vest ta ta tin un tempu di ku e ta ekspirá ku bo tin ku yen'é di nobo mi no sa si ta e santo ta ta bira ko of ta e plachinan di hero pero kon tal ku un bulletproof vest tambe bo tin ku keda kumpra nobo of e ta bira bieu. Tambe ta un situacion cu nan a trece padilanti cu nan no tin material. Entonces e polisnan ki hopi di e hobennan ki polis a subi caya yega un scenario, un situacion caminda cu hende a tira riba otro of hende cu por pasa y los bala riba otro y e polis mes ta semi indefenso. E tin su arma reglamentario pero e tin caminda sconde, e tin bulletproof vest pa e bisti. Esey ta birando urgente. Nos a piano di dos, tres caso di tiramento den un anochi. Den un rato di, den un lapso di tempo, den mardugá, i den e kaso aki e ta bira preokupante i nos ta pendiente pa ki rato nos haña informashon for di e propio sindikato pa nan mes papia bisa kiko nan ta pensa ta e solushon, kiko por hasi. Bo tin nan un señor Rodney Solonier ku awendia ta un supinspektor di polis, e ta un un chef van dienst si mi ta ekiboká na Santa Cruz. Den nos tempu nan ta yama nan wachtcommandant, awendia ta yama nan chef van dienst y e tin un amplio experiencia, por lo menos binti aña di conocimento policial y a traha den diferente departamento y e sa probablemente tambe kico lo ta solucion of con a atende e asuntonan aki den pasado y con pa atende awo. Pasobra berdad ta cu temponan ta cambia, scenarionan ta cambia y e sospechoso, yama e criminal tambe ta cambia. Ta bira mas hoben, nan mente ta diferente, nan tin mas durf, manera mi ta ripará aki. Un chinchan kos ta los tiro. Den pasado esaki tabata ménos. Mi sa papia ku, por ehèmpel, señor Carlos Hodge, un eks inspektor di polis, reshèrshe, hopi aña, 37 aña largu, i e ta konta di e tempunan ya e e e. E si hinka man den sako, saka un pistol, lòs tiro riba kaya, tabata sosodé pero hopi ménos. Osea ku e kriminal ta tin miedu pa eksponé su mes asina ki manera ku e muchayònnan awendia sin pensa i sin wòri ku konsekuensia, sin tene kuenta ku mañan ku Dios ke nan ta bai será, nan ta pèrdè nan hubentut, nan ta daña nan nòmber, nan ta nan ta bai nan por buska un trabou drechi mañan pasobra nan no por haña un karta di bon kondukta di hustisia, nan ta bai sali den media, eksponé nan, nan ta wòri, nan ta wòri ke men nan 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 e gana di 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 bringa òf pa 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 saka un punta riba otro ta mas ku pensa riba e konsekuensia mañana ku Dios ke nan yunan ta keda sin tata sin mama nan no ta wòri. Ke men lokual ku a sosodé awe mardugá den Ranchostraat ta peligroso ta pone nos kòrda kon un poko mucha hòmber i mucha muhé yòn a pasa den meu Ranchostraat tira pa loko e dia ei a tira e adikto ski mortalmente nan tira ski despues ski keda bira malo despues ski a fayesé. Dor di un grupo di mucha yòn asina aki ku si kuminsa sera ainda den kia, yega lòs tiro pa loko, heredá i despues mortalmente un adikto. Ayer anochi, awe mardugá bolbe hasi meskos. Lòs tiro riba un adikto, e bala a scharmai bai dal den un bòrchi. Pero un tiki òf den e tiramentu bo por a dal e adikto ku e bala tambe, herid'é i kisas asta mat'é. Muchanan no ta pensa kiko nan ta bezig kuné. Yega hasi un ko, Anto despues bo ta baña bo ku e tipo di situashonnan aki. Pero aki rato nos ta bay konta bo mas riba e desaroyonan aki ku tin pa loke ta trata notisianan di tiramento riba kaya ku ta spantando hende pasobra e ta un situashon ku nos no a konosé asina aki manera ku ta bayendo ultimamente pero ta simplemente birando tur dia pió. Awe den ora di mainta siman a habri ku un akshon di trahadónan disgustá ku ta trahando riba e proyekto Gateway 2030 na Aeropuerto Internashonal Reina Beatrix. E trahadónan a bolbe pone trabou abou pa ekspresá nan malkontento. Esaki ta despues ku durante djaranson, djaweps i djabièrnè ku a pasa no a logra yega na un solushon i ainda nan ta wardando riba nan pago di salario. Nan ta yama atencion di directivo di e compania Bohama, pero tambe di Ministro di Labor, señor Glenbert Croes, pa presenta y yuda pa e trahadornan haña loke nan a traha p'e caba y loke nan merece. Mario Herman ta un di e empleadonan cu a hiba palabra resumiendo e desaroyonan di siman pasa caminda cu na Directie Arbeid en Onderzoek, esta dao, pero su tras a kita e subcontratista. A trece varios otro punto cu tampoco a keda cla cune, ya cu ta ofreciendo un pago hopi abou di loke nan a acorda. Y asina siman a cera te habri awe y ainda no a ricibi nan pago. Mientras tanto e trahadornan tampoco tin un cobertura di seguro pa si tin un accidente na pia di trabou. Nos tin un pida cortico di e. E Mario Geerman, ku ta e vosero di e trahadornan, nan ta hopi disgustá i nan kier pa Minister Glenbert Croes sali duna kara. Nan ta bisa ku den kampaña Glenbert Croes a yega nan kas bati pidi nan voto, awor ku nan no por kobra, nan a traha kaba Pa un kompania kontratista, sea ta kontratista Bohama mes òf supkontratista ku ta traha pa Bohama na e proyekto di aeropuerto, no ke paga nan, no ta paga nan riba nan ora nan traha riba nan dia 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 feri dia ofisial, ku mester paga dòbel òf mester paga un otro rate, kompania no ta kumpli ku esaki i e trahadornan ta hopi disgustá. Laga nos skucha Mario Geerman un rato. Ta esaki di di dos bia nos ta bin aki fonan pa nos lucha pa nos derecho. Anto pasobra ki ta tristo ku e minister no ta ni wori. Pero atrobe nos ta aki fo atrobe pasobra ku nan a saka e persona ku nos a lucha p'e pa sak'el pa pa nos haña un otro mihó. Nan a trese un otro persona aden tambe no ta di akuerdo ku e pago ku Bohama ta duna. Nan a bin ku un otro persona aden atrobe lubidando ku yun di nos no ta sigurá aki den ainda. Ke men nos ta bayendo pa dos siman si siguro. Ke ban spera ku Dios nada pasa nos aden. Pero e koki no por sigui. E koki no por sigui asina aki. Wak dja biene, dja rason, doña Rene, meneer Rene a bini, el a bisa nos a sala saka Enrique afó, a a no wòri nos, e mes ta bay paga nos e kinsena, duna nos su palo, su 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 nos kuenta di banko, yenko. Yenko! Awor, djaweps, djabièrnè i djarason ta yega, a la tres un señora. Nos a bai papia ku e señora, señora ke baha salario tambe, pero muchu hende ta bisa nan, no, nos por negoshá, pero bo no ta yega bah'é. Atrobe, Esei ta ta djarason. Djaweps a bin tende ku e señora no a apsept'é. So, esei a kai afó. Djabièrnè atardi, pa di kuator, ne Rene ta trese un otro hòmber ku yama, komo ta yama? Bragamonte, Bragamonte. Anto e ta bisa, sí, dja e ta pasa plaka djaluna pa nos. Pero el a bin ku un lista. Un lista ku ta kai kasi, kasi igual ku minimum loan. Ku diesdos florin, diesdos sinkuenta, diestres florin. Aki, minimum loan mes ta diesdos piko, mano. Ke meni anos ku ta traha komo vakman e nan, hendenan ku sa nan trabou tur dia den Irisol aki, no por gana minimum loan. Ban ta serio. Bo ta komo ne? Anto te aina, ahi nos ta wardando riba e ministro su reakshon, pasobra e no ta hasi nada. Aki, bo ta kere ora ki un dje, ora ki pasa un dje hende na e riba nan, a kai kibra un pia o un man, pa ni si bo tin dolor di kabes bo tin ñuende pa yama, pasobra bo ta sa pa ken bo ta trahando. Esei puesto señor Mario Geerman e tabata manera bo ta ripara basta disgusta y trahadornan ta sinti cu nan ta manda nan di cashi pa muraya y nan ke paga nan minimum loon. Cora bon no, aeropuerto fia mei biyon florin riba 250 sinta 300 miyon dollar ke men un proyecto di mei biyon florin. Pa e Gateway 2030, mi no sa kon e proyekto ta awor aki, si mi ta kòrda na kuminsamentu a papia di kambia e belt, belt e e e e sistema ku ta atendé ku maleta, mester a bin hasi e e arrival hall mas grandi, departure. Aki haya varios ampliashon di e di aeropuerto. Segun mi tempu di pandemia nan mane wanta kuné, mi no sa kiko nan ta bezig kuné awo. Mi ta kòrda un par di tempu atras Ministro Dangui Oduber a haña un rekorido, un tour pa mira kiko tur ta sosodiendo i lo sosodé den Gateway 2030 mesora. Echo ta ku a kuminsá ku sierto konstrukshonnan. E kompania di Arubiano Bohama a gana e bid of esun ku ta tin e trabou i Bohama lo ta buskando algun subkontratista ku por traha riba e proyekto. Pero e subkontratista tin un problema ku su trahadornan awor aparentemente no ta paga nan no ta paga nan korekto of trahadornan ta reklamando ku no ta paga nan dòbel riba dianan liber etsetera i awor ta bisa ku a baha nan salario pa paga nan minimum loon. A misa kiko a pasa ku na aeropuerto diripiente e proyekto ta meimei di e proyekto Bo ta baha salario di trahadó. Kiko a pasa? Kiko ta e motibu? Entonces awor aki e trahadónan ta disgustá. Sinta di dos i di tres bia kaba nan a sali pafó pa demostrá nan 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 malkontento i awe trobe hasié i nan ta nan ta hopi disgustá i nan ta sinti ku gobièrnu, ministro di labor ta mira ku nan ta den problema, ta mira ku un kompania estatal, kompania di gobièrnu, aeropuerto, No ta kai aden pa bisa e kompania di e kompania di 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 kontratista ku epa, bon bo paga trahadónan bou di loke lei ta bisa. Bo tin pa paga di akuerdo ku nos leinan laboral. I e ministro ta keto, e no ta bini, e no ta duna kara, nan ta rabiá kuné i manera bo ta ripará ta kritik'é pa echo ku no ta sali i bini serka nan pa asina nan por haña. Por lo ménos nan ke sinti ku nan nan kier tin un sosten, osea ku pa gobierno duna cara y sali bisa nan cu nan ta cu nan, por lo menos esey nan ta pensa anto. Dus ban mira. Prome cu nos bay na e parti comercial mi ke informa bo cu lote di dia su jackpot pa awe djaluna a bira 66,000 florin y teke ta cosa solamente dos florin pa bo combinacion di cinco number y cu un florin mas bo ta gana premio cash Instantaneo ku e wega adishonal fasilito. Mañan ta bo chèns di gana 300,000 florin ku Mini Mega i ku dos florin mas bo por gana e 100,000 florin èkstra ku ta e pone ku e jackpot ta bira 400,000 florin ku Mini Mega Plus. En konekshon ku Dia di Rei, djaranson 27 di aprel no tin sorteo di loto i ofisinanan ta será. Loto sinku, e jackpot di 170,000 florin ta un e ora di djaweps awo. Teka ta kosta solamente kuater florin pa bo sinku numbernan ku bo ta konta numbernan di sero un te ku 35 òf bo por pidi bo loto loko anto ori e computer mes ta dabo un kombinashon di number. Awor bo por hunga tambe e Multi X ariba Lucky Tri i Katochi. Pidi pa bo Multi X ku ta kosta outomatikamente e mesun suma ku bo a hunga pa Lucky Tri I of katochi i asina bo tin chèns di multipliká bo premio te ku sinku bia ora ku bo numbernan sali. Nos ta bai rato pa e parti komersial aki rato nos tin mas notisia entre otro awe mainta ta tin un atrako frakasá. Un grupo di un dos te tres persona lo a kier a drenta un kas pa tira un atrako pero algo a bai robes i mester menshoná ku polis a gara nan. Un rato despues y binticuater ora tabata presente manera bolo preto na bruid. Aki rato nos ta conta bo mas. Feliz merdia Aruba! Un bon bini den e noticiero di Enfoke a traves di Radio Boguia 88.9 FM, ariba YouTube di 24 ora punto com y tambe Facebook page di 24 ora punto com. Deseando bo un feliz dia y mesora nos ta bay over na nos restaurantan, sí! Awe Red Fish ta warda bo Aruba. Red Fish, pisca fresco, sí, pisca fresco, kroket di pisca, tambe appetizer, funchi cu keshi, bo filet di pisca, bo aros di cabaron, tur esaki Red Fish tin pa bo. Pasa awo, pasa un rato na Orange Plaza, Number di telefon dos ochenta seis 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 seis. Aroneis Food Express den Kaya Betico Cruz den Li Feng Supermarket. Einan e ta situá. Aroneis Food Express tin bo kuminda pa ménos ku dies florin. Bo tayo di kuminda ta warda bo ku aros, batata fresko, bo kòtsmòl, Bo por chòp yega na kareda pasobra Aroneis Food Express tin bo kuminda awor aki. Wendy's, bo salada, bo baked potato, bo galiña hasá sabroso, e sandwichnan sabroso, tur esaki bo ta haya tambe na Wendy's. Wendy's ta warda riba bo tambe awor aki ku su restaurantnan i su drive-thru. Kowloon Restaurant, restaurant chines mas popular na Aruba. Saborea bo cuminda, saborea bo galiña, saborea bo steak, saborea bo fried rice, saborea bo seafood. Yega na Kowloon Restaurant cu tin tambe lumpianan sabroso, bo krupu cu saus y pinda, bo pali saté, bo nasi goreng special. Yama haci bo pedido awo, 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant, Nos ta warda bo, sí, nos ta warda bo aya na Coral Plaza, ariba Sasaki, number di telefon dos ochenta diesinco diesinco. Hasi bo pedido pa bo reservacion, bo bestelling. E cuminda la mas sabroso, e menu ta completo, merdia bo special. Yega The Grand Fish Seafood Restaurant ta warda ariba bo. Kas di mi chepa, e kas di nos grandinan, e kas pa esnan riba 60 aña. Si bo ke pasa dia, bo ta tin hende ta bai fakansi, bo ke pasa un fakansi serka nos un par di dia, òf bo ke keda pa bida serka nos, nos ta kuida bo. Sí, nos tin e personal, nos tin un dushi ambiente, hendenan diplomá, nos tin bo kumindanan krioyo, tur esaki ta loke nos tin pa bo, pa asina abo sinti bo mas dushi Ku na bo kas. E hogar nobo pa bo. Esei ta kas di mi chepa. Tuma kontakto ku nos. Bin bishitá nos. Seka nos, bo ta haña bo masash, bo manicure, bo pedicure, tiña bo kabei i, naturalmente, laga bo sinti bunita i asta djadumingo tin e misa tambe pa selebrá. Un konsepto bunita ku hopi rèspèt i kuido optimal. Sinku ocho seis, 20, 41. Kas di mi chepa. Kushina di Tuku na Bubali pariba di Cheng. Sí, pariba di Cheng na Bubali. Nos tin bo kuminda awor aki merdia. Pariba di Cheng, sinku seis ocho, ocho sinku seis seis. Pasa buska bo special. Pasa buska bo special awor aki na Kushina di Tuku te ku dos or di merdia. I no lubida ku seis or di atardi pa dies or di anochi nos ta habri bek. Nos tin e basket ta warda bo. E basketnan sabroso! Sí, pasa bishitá nos na Kushina di Tuku na Bubali. I si bo ke un catering, nos ta prepará bo catering pa bo tambe. Subway, Eat fresh, eat healthy. Tur dia, bo ta haña bo wrap, bo salada, bo sòp. Yega serka nos, sí, na Subway. Subway ta tur kaminda rònt di nos isla pa abo kome saludabel. E kuki t'ei, e kombo kompleto tambe bo por haña serka nos Na Subway. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip, number di telefon shete tres shete, tres nuebe tres nuebe. Si bo ke ten bo glas di oficina, bo ke ten bo glas di auto, no ta problema. Bo ke ten bo glas di cas, no ta problema. Shownan, nos tin hasta servicio cu ora bo ke ten bo auto, nos ta busca bo auto, trece bek pa bo glas Pretu pretu, sigur sigur, servisio di Sha Wilson Moore na Tanki Flip, 737 3939. Seat cover tambe nos tin, nos mes ta instal'é pa bo. Car mat, steer wheel cover, led lights, tur esaki pa bo auto ta den style ruman. Subway, ya bo sa, sabroso tur kaminda. Café Marilí, kumindanan krioyo, 583, 1889, na Ponton. Sí, bo kònkòmber stobá, bo steak di weya, bo kumindanan krioyo, kalbá largo, yega Café Marilí. Marina Pirata, sabroso, kumindanan sabroso, esei ta pa dinner na Marina Pirata. Yega trankil den oranan djatardi, sí, seis or, sinta rustig riba e pir, wak e baha di solo, saboreá un biña, kome un bon piská, un bon kalkó, yega serka nos na Marina Pirata, aya na Mangel Halto, nos ta warda bo. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo di Aruba. Esey ta Aruba su loteria. Lotto cinco, Mini Mega Plus, Catochi, Zodiac, tur esakinan nos tin pa bo. Esey ta cu Aruba su loteria. No lubida, busca bo loteria. Anto cu Lotto bo ta bira, ya bo sa, drecha bo dia ora bo dal e premionan aki, ta cla bo ta. Drecha bo cartera, drecha bo bida cu loteria di Aruba. Marichi Printing, tur size, tur color di shirt. Nos tine pa bo na Marichi Printing. Tur size, tur color. Nos ta print, ya. Nos tin metallic, nos tin tur manera, tur tipo di shirt nos por print pa bo. Abo ta yega, bo ke un shirt, bo ke un dozijn di shirt, bo ke shen shirt, Tur size nos tin pa bo, tur color, yega, nos ta printan pa bo, nos por hasta haci un design pa bo, esey ta e servicio di Marichi Printing. Y nos ta borda tambe, ariba polo shirt, ariba pechi, etc. Pasa na Marichi Printing, nan ta warda ariba bo. Y Campeon Self Service tambe ta ey pa bo, shownan. Campeon Self Service, bo pisca fresco ta warda bo. Sí, bo pisca fresco taki bo ta haye na Campeon. Yega rustig, cumpra bo saco, bay cune cas, tiki salo, hasa cos pa bo saboria. E siboyo pica tambe t'ey. Ey, Campeon a bira popular pa su siboyo pica den su boter. Sabroso. Tambe t'ey y e pan dushi ke drigidek. E pan dushi ke drigidek Ta warda bo aya na Campeon Self Service. Pasa un rato, nan ta warda bo. Apena 12 or mas 44 minuut, 12 or mas 44 minuut. Awe mainta un rato pasá mas bien tabatin un momento, un caso basta serio, na momento cu tres persona a presenta na un cas na Pos Abou cu e intencion pa comete un atraco of ladronicia den cas. A bati alarma y mesora polis a presenta pa atende cu e situacion. Segun por a komprondé, tres hòmber a sali na kareda for di un kas i a subi un vehíkulo ku tabata stashoná na e skina di e kaya. A indiká ku un persona di e apartamento parti patras tambe a bati alarma na momento ku a sinti hende ta kana i ta rebolteá den e kas. Mester menshoná ku a inisiá un búskeda den diferente área i unidat di Playa Nort komo tambe K-nine tabata riba diferente ruta pará i polis huntu ku un koordinashon kompleto di polis A stashoná polisnan stratégikamente pa asina por a purba topa ku e outo di kual polis tabatin indikashon riba su deskripshon. Na altura di rotonda di Ponton a señalá e vehíkulo aki kuminsá un persekushon formal for di nan drenta Kamerlingh Onnestraat, sali riba De La Straalstraat kaminda kila bai dal kontra un otro vehíkulo i despues atrobe sigui kore. Polis tabata su tras i a sigui direkshon sùit i a yega rotondo di Banco di Caribe i aki e vehíkulo a subi riba vèlt di cricket ku intenshon di skonde e vehíkulo. Un di nan a baha na kareda i a bai direkshon ex Koima na Dakota. A logra detené un di e sospechosonan na e vèlt di cricket i e otro den Awakatistraat na Dakota. Takelwagen a presentá pa bai ku e vehíkulo. Ku lo ta parti di e investigashon. Akshon rápido di polis tabata e ròl prinsipal di a logra gara e malechornan aki ku a hiba na un detenshon relámpago. E trobe si bo mira e e mucha hòmbernan aki bo ta mira e edat relativamente hóben eigenlijk mucha ku ta disidí en bes di bai skol awe A disidí di bai purba hòrta den un kas na Pos Abou i despues sali na kareda bai, pero manera bo ta ripará ta tin hopi polis riba kaya i mesora a logra yega gara nan ku e outo ku ko hòrtá den bahul etsetera mesora i nan ta den man di hustisia. Manera bo a bisa bo rato pasá e asuntu aki di arma i tiramentu i huls riba kaya etsetera ta preokupá nos i nos a invitá awe señor Rodney Stronier e ta presidente di e sindikato di polis pa. I tambe ta kompañá Pa Rolando Maduro cu ta vice presidente di e sindicato di polis. Pa Señor Solonier, mane mi a bisa den introduccion un rato, mi ke sa bo tin mas cu binti aña caba den polis, bo ta trahando como bo funcion separa di ta presidente di sindicato, bo ta un chef van dienst den e districto di Santa Cruz y manera Públiko lo ta kòrta e nòmber tempu a yara wachtcommandant. Dus bo tin bo ploeg i bo konosé kaya, bo konosé e trabou di polis, e patruyahe, e e e e polisnan ku ta bin mas den kontakto ku pueblo, ku ta esunnan ku ta kore surveillance-dienst. Kiko ta pasando segun bo eksperensia? Wèl, Patrick, bon tardi. Si, lokual bo a puntra nos, e ta bèrdat. Kiko ta pasando? Mi ta kere e kultura ku nos tin aktualmente di e hóbennan No ta mesco cu e tempo di nos tempo. Y mi ta kere nos mester busca un solucion pa e hubentud actual, guia nan den miho manera pa nan por bin na como ciudadano miho den futuro. Pasobra si nos sigui asina aki nan, mi mes tin miedo di wak con e futuro lo por ta. Pasobra mirando cu nos ta riba un style di gang cu esaki, nos ta wak hendenan cu den futuro no ta bay ta productief tampoco pa e pais. Kiko nan ta bisa bo, señor Solonier, ora abo topa nan na warda? Ora nan detene nan, nan trese nan warda, abo tin ku atendé ku nan. Kiko nan ta bisa bo? Wèl, bo tin diferente tipo di persona. Bo tin esun ku ta regret, tin esun ku ora e kai será el a kuminsá yora, i tin esunnan ku ta sinti nan tòf, ku no matter what nan ta keda tòf. Dus pa nan, nan, mi ta suponé anto, Mi ta, mi no ta den nan mundo, pero mi ta supone cu ora cu nan logra algo di malo, nan ta cay den un otro status den nan sistema di gang. Dus esey ta locual mi ta pensa. Awor e ultimo dianan aki, Señor Solonier, bo tambe mak mi ayera pawe marduga dos caso di tiramento, un na Jokers Night Club, otro den Rancho. Di cual den tur dos caso tin herido, den e prome caso despues di un rato un persona yega hospital cu tiro y e di dos bala a scarmai un adicto ambulante bay dal den un borchi. Sey ke men cu nos djis tira pa tira, nos a cuminsa tira gericht. Ta esey ta mas preocupante. Sí, claro, e ta preocupante desde prome hende cu tira caba pasobra manera boso mes mi kisa trece dilanti den pasado cu no ta djis tira pa tira pa trigger happy. E bala ey por dar un inocente. Si ami ku bo tin un problema ku otro, e no ta algu bon tampoko pa bisa, pero e mester keda entre ami ku bo. Awor si bo bai kuminsá lòs tira djis pa bo spantá mi, ate ami ku bo mes a keda ileso. Bo a rak un inosente ku ta ta kasualidatmente den ba den bisindario, anto e ora ei unda nos ta bai? Nos ta bai pèrdè un hende mas inesesariamente den den pueblo pavia ku un Mucho homber of un persona ta kere ta wild wild west nos ta na Aruba. Kon bosnan ta prepara polis? Mi ta komprende for di polisnan ku tin reklamo ku falta material, falta bulletproof vest etc. Mi ta kòrda bo bosnan a bai bishita resientemente minister di hustisia. E punto aki a bin padilanti? Si, nos a trese dilanti varios tempu. Mi por a komprende ultimo aki ku nan leiding ta bezig. Pero mi ta spera cu e por keda cla lo mas pronto posibel paso nos no mester e awe, nos no mester e ayera, nos mester e antayera. Pasobra cada minuut, cada dia cu mi coleganan subi caya ta un momento cu nos no sa ki ora nos ta topa cu e cowboynan e fonan ta los bala pa loco. Anto ora wak nos tambe ta carga arma pero nos sa nos reglanan y nos sa ki ora y ki momento Nos por hus'é. Nos no ta bai yega saka arma wild wild west manera e otro gainan aki. E gainan aki ta nan no ta eduká riba reglanan, nan no ta eduká riba e reglanan di komunidat i nan ta kere teniendo un arma ta algo poderoso. Al kontrario, teniendo un arma bo mester ta un persona hopi hopi kouteloso pasobra e ta algo hopi grave pa bo por tinele. Mi manera bo mes sa tambe ku no ta ken ku ta por haya un arma. Abo komo un komersiante, pa bo yega na un arma mes, bo tin ku kasa na un kamin di krus pa bo por haya un permiso pa karga un arma. Pakiko? Pasobra e gobièrnu òf laga mi bisa instansianan di gobièrnu ta protehé tur hende na e Aruba aki, asina ei trahando e reglanan pa nos por biba segun regla. Abo bo ta e gai na kiko no ta wòri ku regla, no ta wòri ku nada, ey papa, ami no sa kiko nos por expect di nan. Ya. Kiko, kiko tin pasa? Nos por expect mas polis riba kaya, ta bai tin mas control? Kon boso ta bai paka ne koki? Pasobra mi ta ripará ku kada fin di siman e ta bira pió. Wèl, nos ta bezig aktualmente ku un grupo ku lo bai bin wòrdu formá, laga nos bisa un tim ku lo bai bin spesialmente dediká pa vigilá e situashonnan ku e gainan ku ta tira. Mi ta sa si Meneer Maduro por a informá mi tiki mas mihó pasobra Maduro tin mas informashon tokante esei. Sí, tokante loke ku nos ta papiando awor ke bo pregunta bin awor kiko ta kondusí na e tiramentunan aki, kiko ta kondusí na e gainan ki kumsa basha bala. Bo por ripará kaba, si bo wak bon Aruba semper ta kopia kosnan di afó. I si bo wak bon na New York awor aki, e ultimo lunasnan, simanasnan, ta tin tiramentu tambe na New York howon pa loko. I tin ku a perforá lugá, kas, outo, pero tin kos tin bala tambe perforá hende, pa tira riba hende. Entonces mi no sa si ta mesun trend ei ku ta pasando eifonan ku akinan tambe ta bezig ta hasiendo aki bou. Pero mi ta kere afhankelijk di investigashon i tambe reshèrshe ku nan ta bezig tambe lo saka un team anto bai pak aan di problematika aki. Pero pueblo por spera mas presencia di polis riba kaya? Mi lo spera, si, si. Mi ta kere si mas intensief, mas blou riba kaya bo bisa. Mi no ta, mi no ta voorspel esaki, pero si mi un kos ku ta pasando ku ta alarmante den bo pais, bo tin ku gar'é n'e kacha. Dus bo tin ku want'é, e ta solushon'é. Het is doof op, manera nan ta bisa. Den pasado, señor Solonier, mi ta kòrda ku ta tin ora ku e kos aki pasa ku gobièrnu òf Ministerio Públiko, Prokuror General por wijs aan algun área, nan ta yama nan hot zone, anto einan polis por hasi preventief fuyer. Ke polis por yega para un outo, batu hende abou, kontrolá. Ta un algu ku bo sa pensa riba dje pa hasi awor, por ehèmpel? Òf e por ta un solushon si si nan hasi awor aki? Awor aki nan mi ta kere lo ta un bon optie, pero mi no a tende nada ainda, dus nos lo keda pende riba esei i naarmate su tijd mi ta kere bo lo haya informashon tokante esei. Ok. Awor señor Solonier nos a keda pendiente, nos a spera pronto boso haya boso materialnan, boso Ta den bosnan nos ta konfia. Ta bosnan ta e e e e e esunnan ku tin ku brinda seguridat na nos tur, na henter komunidat i i spesialmente mi ta sinti den esnan di un edat un tiki mas avansá, nan ta sinti nan mes un tiki indefenso, nan ta sinti preokupá, mi ta papia ku hende bisa nan tin miedu di sali pasobra hende ta tira bakaya i e e e esei tin bia bo papia ku politikonan bisa no pero e sifranan ta abou, pero no ta e sifra ta abou, ta e veiligheidsgevoel esei. Tin ku ta bon. I esei por ta den un kas algu pasa, henter e famia no ta bai sinti nan mes veilig mas. Ke men, ora ke keda pasa manera ke ta pasando hopi tur fin di siman bo a tene na tira, awo bala ta raka hende, e veiligheidsgevoel ta kuminsá baha. Esei ta preokupante ora hende stòp di sali, hendenan stòp di sali bai bai kome, stòp bai un evento pasobra nan tin miedu ta riba kaya. Nos spera ku esei por kalma. Tin kualke kos bo bo kier a bisa na final? Mi kier a bisa esaki, mi bisa prome ku mi Maduro, e Tumando e oportunidat aki ku Enfoke a duna nos, wak nos ta bai hopi bia reunionnan ku minister, KMT, etc. Etc. Mi ta komprondé ku tur kos tin un prosedura. Mi no por expect awe pa mañan mi haya algu. Pero mi ta pidi e instansianan ku ta full rònt di nos tur, dus mi ta papiando no solamente Ministerio di Hustisia òf nos hefenan, pero tur hendenan ku ta betrokken, Purba di logra keda kla lo mas pronto posibel ku tur lokual nos mester haya i nos mester yega na dje pa por ehekutá nos trabou mas mihó. Pasobra nos koleganan ta hasi nan bèst, pero mi ta kere ku e ayudo ku nos falta nos lo hasi mihó nos bèst. I Patrick, no lubidá, nos komunidat no tin e veiligheidsgevoel manera bo di, pero kòrda bon, nos pan. Nos pan ta e turismo. Si nos pan kai na awa, kiko nos ta keda kuné? Ya. Che Maduro, kere bisa ku na final i. Mi kere menshoná ta òf aksentu'é ku no lubidá shonnan, e polis ta ei bintikuater shete. Sindikato ta ei tambe pa su miembronan i e fonan boso watch out. E polis ta ei. Sin ku bo sa e polis ta ei. I si bo ta kere bo ta bin hasi pret den wikènt keriendo ku polis no ta bai hasi su trabou, e ta bai hasi su trabou. Anto wanta p'e tambe. Ta señor Rolando Maduro, vice presidente di Sindicato di Polis spa, e ta acompaña pa señor Rodney Solonier. ta presidente di sindicato di polis pa y nos a papia cu nan riba e situacion cu nos ta considera un tiki cu ta bini for e man di presencia di arma den comunidad, tiramento bou di hobennan y nos a scucha di nan kico polis ta pendiente con nan ta atendiendo asunto aki cu directiva di polis, cu gobierno, cu minister pa proteha nan miembronan cu ta e polisnan cu ta traha y ta brinda seguridad tur dia pa nos. Nos ta bera den parti comercial, aki rato nos tin mas noticia pa bo di mas cos cu a sucede ariba nos isla durante e ultimo oranan. Ora cu bo ta celebra, ora cu bo tin un calor of bo tin gana di bebe un bon cerbes, anto saborea nos cerbes nacional. E balashi ta pa corashonan. Sabroso! Si, si, si! Hungando dominó, Kanti lamá den boto unda ku ta na kas trahando wèl shownan. Ya bo sa, e balashi ta pa kòrá semper ta baha bon. Balashi ta pa kòrá, di nos e ta, nos serbes nashonal. Airtec ta kòrda bo riba nan airconan, airconan ku ta gasta Casi nada di coriente, poco coriente nan ta gasta. Pues, fria bon, gasta poco. Kico mas bo ke? Esey ta e airco cu abo tin mester. Airtec tine pa bo. Curiestraat, eynan nos ta situa. Yama si bo mester un airco. Nos ta bin trece airco pa bo te na bo cas. Sí, nos t'ei pa bo, anto yama nos libremente na 583 9944 òf pa WhatsApp 592 2540 i bo airco ta yega i bo ta paga cash òf swipe na yegada di e airco. Nos ta entreg'é te den bo porta di kas. Shownan tambe Atco, Atco, Atco ta kòrda bo ku nan tin Atco Aruba, e Kalichi Mix Bo ta yenando fundeshi? Awel bo mester yena kualke tereno pa konstrukshon, e kalichi mix t'ei. 593 18 30 Yama awo. Un seis sinku, e number di forenses. Bo ta envolvi den un aksidente? Yama nan mesora. Nan ta bin dokumentá tur kos. Anto ora bo bai na bo seguro, tur informashon t'ei. Dokumentá ku potrèt pa asina e drechamentu di bo vehíkulo ta bai vap vap, mas rápido danki na Forenses un seis sinku. Smart Systems Security, alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi, 588 42 59. Yama nos pasobra nos ta bin ku nos personal spesialisá pa bin hasi un quotation. Ante ora bo tin bo alarma i camera di seguridad pa bo cas i bo negoshi. I corda bon, nos tin patruyanan riba caya cu ta mobilisa mesora si algo sosode. A to Z Roof and Home Restorations, E dak di bo cas, e dak di bo negoshi tin problema? Yama expertonan di drecha dak. Nos ta kita dak, pone dak, drecha dak, Tur tipo di dak, 741 48 10, 741 48 10 t'e number di telefon pa expertonan, e profesionalnan di dak yega cerca bo. Atco Heavy Equipment, Bo ke rosa un tereno, bo ke basha un edificio abou y bo ke pa nan bay cu tur cos, laga bo tereno limpi limpi, pelon pelon, awel Atco Heavy Equipment tin e servicio aki pa bo. Tambe, si bo ke lastra un container, nan ta lastr'é i pon'é kaminda ku abo kier. Asina ta e servisio di Atco Heavy Equipment. Bo tin dokumento, karga ku bo ke manda entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru? No ta problema. Awor aki, Fast Delivery tin e mesun avion pa nan lanta buelo. E avion Papucho ta lanta buelo ku su dos motornan Hiba, trese bo karga i bo dokumentonan entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Asina ta, kontak nan mesora, 588 06 40. CarQuest Auto Parts tin tur kos bou di un solo dak. Bo mester di azeta, oil filter, fuel filter, spark plug, awel, bateria pa auto, pa boto, pa truck i E bateria number uno na Merca, e Die Hard, nos tine pa bo. Cover pa bo auto y pa bo brommer pa tapa esaki pa evita, por ehempel, e sushamento cu stof etc. Etc. Si e ta keda hopi tempo para. Tambe nos por yuda bo pa order pieza pa bo for di Merca pa bo vehiculo haya su pieza cu na Aruba bo no por haya. Awel, Piedra Plat 93. 585 0660. Si bo ke kumpra katochi, awel Bekwin Lottery ta bende bo e katochi, dos, tres, kuater sifra. Tur djaweps, tur djadumingo, Super Five. Ku tres florin, bo por dal 50,000 florin. Esei ta ku Bekwin Lottery. Kaminda bo ta mira e logo, drenta einan, kumpra bo numbernan. Atco Concrete, Bo mester di santo bo basha, santo bo pleister, no ta problema. Nos tin e servicio aki, nos ta bin trece bo santo, nos tin pavers, nos tin diferente tamaño di bloki, e servicio di Atco Concrete ta completo. Y e ready mix tambe ta yega pa basha e fundeshi, bo rembalk, tur esaki ta parti di e servicio cu Atco Concrete tin pa bo. Ecotec, e barí pa kas, e barí pa bo negoshi, esun ku ta karga mas sushi i e servisio kompleto, Ecotec tin e servisio aki pa bo. Kontakt Ecotec pa bo barí di sushi pa bo kas i bo negoshi. Taco Bell sabroso! Kaminda henter famia por yega trankil saboriá un kesadia, un burrito, un soft taco, un chalupa, un hard taco, yega serka nos. Nos ta situá Taco Bell, Sasakiweg ku drive-thru i restaurant, Santa Cruz, restaurant i drive-thru i patras di korte tambe tin Taco Bell. Nos ta warda bo. All to Car, All to Car ta keda riba LG Smith Boulevard. Mobilidat eléktriko, Bin buska bo vehíkulonan eléktriko. Lubidá riba gastamentu di gasolin ku a bira karu. Lubidá ariba kambiamentu di zeta, etsetera, etsetera. All to Car tin e mobilidat eléktriko, scooter, bisikleta di koriente i outo di koriente pa asina bo por move trankil i, naturalmente, un medio ambiente un medio ambiente limpi limpi. Esaki ta danki na All to Car. I tambe na Blauwe Steeg bo ta haya Hard Grooves Jazz Café. Nan ta warda riba bo. Sí, nan ta warda riba bo. P'asina abo gosa un rato ku dushi ambiente, muzik, dal un koi bebe i pasa un rato agradabel na Hard Grooves Jazz Café. Bishita nos di djaluna pa djasabra. Nos ta warda ariba bo na Hard Grooves Jazz Café. E primito pest control, e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto shownan. Sí, ata e number ki, sinku ocho ocho 4000, 592 0801 i problema ku komehein den bo dak di kas, laga nos bin handle e pa bo. Problema ku kakalaka, fruminga, raton, djaka, nos ta handle e pa bo mesora. I ora bo ta papia di Crown, bo ta papia di yuda tur hende ku yega serka nos. Sí, nos tin asta deskuentonan di 50% ariba kompra cash. Sí, serka nos, wak e preis, bo paga cash 50%. Tambe, si bo ke, nos por yuda bo, bo ta paga poko poko, asta tin biaha sin interes. Esei ta Crown. Crown ta warda ariba bo. A ber exactamente un or mas cuater minuut aki nan den studio. Nos tin tambe mas informacion mas nos a bisa bo caba. Un di e noticianan cu of un di e eventonan cu nos a atende awe mainta ta conferencia di prensa di gobierno di Aruba. Y nan nos a papia cu e prome mandatario di nos pais, Minister President, señora Evelyn Wever Croes, riba diferente tópiko. El a papia riba diferente tema awe i un di e proménan ku nos a atendé kuné ta e asuntu na aeropuerto. Na aeropuerto tin un situashon ku un par di siman kaba andando. Bo a skucha señor Geerman mas trempan ta kritiká e hecho ku señor Glenbert Croes no ta duna kara. Nan a bai departamento di labor na dao. No a sali muchu fei dje. Gobierno of den e caso aki e contratista no ke paga nan nan placa, e contratista ta traha pa aeropuerto, aeropuerto gobierno di Aruba ta 100% doño, ke men pa un compania di gobierno cu no ta pagando of e contratista cu ta trahando pa gobierno no ta cumpli cu su trahadornan y gobierno ta man cruza. Dus awe nos a bay puntra minister president Pa por splika nos komo hefe di gobièrnu, komo kabes di gobièrnu, kiko e komo e lider, e polítiko ku mas voto na Aruba na e momentunan aki, osea den e último elekshon na binti 21, kiko ta su opinion riba e situashon na aeropuerto. Di Gateway. 20 30 siman pasá tabatin trahadónan a sali afó pa asina aki tambe vosiferá nan malkontentu, nan ta sinti ku ta hasiendo un atropeyo den nos leynan laboral, pero nan ta sinti ku no ta hañando oido di e di e gobernantenan, algu ku awe tuma nota djaranson kaba nan a bai dao asta Directie Arbeid nan ta eksihí presensia di minister, ounke ta algu di un di un embargadura di sektor privá. Esaki tambe tin atencion di Minister President mirando cu constantemente nos ta mira nan ta keda bati na porta di medionan di comunicacion. Si, mi por bai mas leu cu loke ta Triple A no ta prome biaha cu e ta den luz negativo di ta permiti contratistanan ta traha p'e y abusa di trahadornan. Esaki ki pasa den pasado. Si yega e pidi atencion di Triple A pa esaki, manera bo ta bisa ta sector priva, e ta contratonan laboral den cual gobierno as such no tin un rol. E úniko ròl ku nos tin ta ku ora ku tin konflikto, bo tin departamento di dao ku mester duna e asistensia den konfliktonan ei. Mi a pidi Minister Glenbert Croes tambe su atenshon riba esaki pasobra ku ta demasiado biaha nos ta haya keho, pasobra ora nos ta risibí públiko akinanan ku ta bin ku nan kehonan, nan ta trese por ehèmpel nan kontrato laboral òf un kos ku ni ta un kontrato ta un dokumento. Anto ami no ta di akuerdo ku na nos kompanianan estatal, No, ku tòg gobièrnu ta shareholder, ta trapa riba derecho di trahadó. Mi ta di akuerdo ku ningun hende ku ta trapa riba derecho di trahadó, pero sigur no si ta un kompania estatal. So mi a pidié su atenshon p'esei i el a bisa mi ke ta riba dje tambe. Asina el a kontestá nos, mané ku el a kontestá, abo tambe mir'é. Ke men el a pidi señor Ministro Glenbert Croes, Hallo! Lanta fe soño, move bo yangadó, bai bishitá e trahadornan na aeropuerto di e trahadornan di kontratista trahando riba tereno di aeropuerto, pasobra nan ke un hende skucha nan pa boso skucha di trahadornan kiko ta e abuso ku ta tumando lugar ku nan, pa bosnan komo komo gobièrnu yama aeropuerto laga aeropuerto yama Bohama i Bohama yama e supkontratista puntr'é bon ruman bo ta paga e trahadornan òf nò? Paso esaki no por. Dus Minister President a expresa cu el a yama atencion di Minister di Labor, Sir Glenbert Croes, pa y Sir Glenbert Croes a bis'é cu ta riba e caso caba. Dus ban duna un siman pa nos mira kico ta pasa pa e trahadornan na aeropuerto. No trahadornan di aeropuerto, sino trahadornan cu ta traha den e proyecto di construccion, ampliacion na aeropuerto. No ta trahador di aeropuerto nan ta pa un rato aclaria e pida aki. Un otro asunto cu Nos kolega Marco Espinosa a atendé i adresá awe mainta den e konferensia di prensa ta e asuntu di arma. Nos a papia ora nos a trese e preokupashon, nos a skucha di e sindikato di polis awor i a ekspresá nan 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 kon nan ta mir'é e presensia di arma bou di hóbennan, bou di esun ku ta pasa lòs tiro riba kaya. I nos komo ku e minister di hustisia no tabata den konferensia di prensa awe, nos a puntra e minister president ku Tevens tambe ta Ministro di Asuntonan General si e por duna nos su punto di bista riba e asunto aki di arma riba kaya. President, e relaciona cu e ultimo acontecimentonan den fin di siman, a tuma lugar dos, mi no ta hera, dos den tiramento, ta tin hasta hende herida. E prome dos siman di april tambe ta tin un cantidad di tiramento cu a bin encontra huls hasta riba cera. Nos a bin comprende for e polis papiando den e prome diesinco dia practicamente diesdos caso cu a registra. E ta algo cu nos ta mira cu ta creando of ta birando alarmante. Esaki tambe tin preocupacion di Minister President. Sigur cu si. E ta lamentable, especialmente ora bo mira e hobennan cu ta envolvi den esaki. Mi a kombersá ku Minister Rocco Chong na prinsipio kaba di esaki i último el a informá mi ku nan tin nan ta trahando riba algun avenida òf òf planes pa por adresá e problema aki. Nos tin un problema serio di di arma, muchu arma den nos pais, nos tin problema serio di nos hóbennan ku hopi bia a pèrdè perspektiva anto ta bai den e den e mundu akinan. I nos tin un problema akinan na Aruba ku ku violensia i ku ménos toleransia. Pero e tin nos atencion y Minister Rocco Chong ta trahando riba dje. Tin un plan van aanpak caba structural con lo por haci. Poco dia pasa tabata papia di locual tabata e eventual cu e hendenan ta entrega arma sin cu nan ta worde persegui, mirando cu kisas nos no ke bay na otro situacionnan cu otro islanan tabata pasa den dje, pero tin algo caba den ta para of den mira kico lo por haci pa mesora pasigua e situacion aki. Sí, Minister Rocco Chong ta finalisando esei pa e mes hasi anuncio. Mi sa cu entregamento di arma tambe ta un di e opcionnan. Parlamento tambe trece esaki padilanti durante debate di presupuesto. E entregamento di arma na Aruba nos no haci hopi biaha, pero e tawata tawata tin su efectividad si. No mas pa bo bin cu un plan, un proyecto di entregamento di arma, bo mester tin tambe un bon plan di sancion despues. Ora cu bo haya hende cu arma, bo ta bay busca arma. Anto e ora hende ta sinti e presion, ey, miho mi core entregu'e awo, pasobra si mi no entregu'e awo, anto nan bin controla mi y haya mi, mi tin un sancion hopi halto pa haya. Pero si nos keda manera ke ta bayendo cu nos no tin tur e capacidad pa sigui haci e control, e proyecto riba su mes no ta bay duna e efectividad cu nos kier. Pero esey ta parti di dje, dus un plan integral di siguridad, Acoplá tambe, mirando cu atrobe mi ta trece par di hobennan dilanti, y mi sa e problema no ta hoben so, pero e ta trece un problematica, un dinamica adicional. Mirando esey, bo tin cu traha mas tambe riba prevencion. Enton justamente esey tabata e motibo principal cu nos a dicidi den e gabinete aki di pone Departamento di Asunto Social of e Ministerio Social y e Ministerio di Husticia hunto, pasobra bo por traha mas tambe riba prevencion. Pues ta un plan asina integral ta wordo prepara y e Minister Rocco Chong ora cu e ta bek na Aruba e lo papia di esey tambe. Ke men no se kabi tende hunto ku bo ku Minister Rocco Chong no ta na Aruba. Ami ta sa si el a bisa ke ta bai, pero en todo kaso e no t'ei. Akinan tin wei kòbòi, bashamen di bala, Minister di Hustisia ta uitlandig. Pero lokual ku bo tin ku bisa si ta, señora, ku e muchanan aki òf e hóbennan Ku awe ta lòs tiro i ta kai den man di hustisia, sinku aña pasá tabata mucha. Esei ke men ku e krísis plan sosial ku bosonan kolega minister Glenbert Croes a ehekutá a frakasá. E no a funshoná. Pasobra problemanan sosial a bira mas grandi, kriminalidat a oumentá. Anto di unda e plaka e bai anto? Ki efektividat e krisis plan sosial a duna e komunidat aki? Otro ku a yena yen hende di aparato gubernamental i a duna tur famia trabou. Esei a pasa. Esei a pasa. Ku bo sta kita Ministerio di Asuntunan Sosial fe Glenbert Croes duna Rocco Chong, tremendo desishon. Ku bo ke pone hustisia ku sosial huntu, Tambe mi ta kere ta un bon idea. Nan ta, nan ta, nan tin hopi raakvlak ku otro. Pero esei ta e problema. E lokual ku no ke bisa ta ku Minister Glenbert Croes no hasi nada durante ultimo kuater añanan pa asuntunan sosial. Si nan tin voto pa gana, bo ta komprende? A bai mas pa den koe labor, si nan si, bo sa. Pero den, den sosial, nada. Nan tin koe keda pega i awe nos ta mira e frutonan. Dor di a keda kuater, sinku aña man krusa, E problema awor ki ta riba mesa pa nos bai solushoná. I ta, i bo sa ki ta bon? Ta e mesun gobièrnu di mep ku no hasi nada den nan promé gabinete, awor abo ta bai deal ku e konsekuensianan den e di dos gabinete. Pasobra ta asina mundu ta drai. Un otro asuntu ku a bini padilanti awe, for di Bon Dia Aruba a hasi pregunta na Minister President riba e echo ku aparentemente e direktor finansiero di aeropuerto, di hospital, sorry, lo mester Tabata enbolbí den un kontrol di polis i nan a hañ'é burachi. En todo kaso el a supla mas ku e por supla. Dilanti Well Well Bar, polis a detené Buye, hib'é wari polis i despues di hasi un kontrol riba e mashin mas grandi e nan e por a bai su kas. Pero tur hende ta bai kas despues di kontrol. Pero e echo ku e direktor finansiero di hospital tabata será un rato, tabata detení pa buracheria públiko a kousa ku awe a hasi pregunta y ban scucha awor con minister presidente bay atende paso par di luna pasa Frederik Nieuwboer no tabata stuur pero tabata burachi na pafo di un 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 restaurant di comida rapido y tabata hasi fastioso aparentemente nan yama polis pe nan a detene hibe warda y parlamento a pidi pa tuma su retiro como vice presidente di Algemene Rekenkamer. Pasobra nan kimen un hende den funcion halto den gobierno no por haña nan mes den e tipo di cosnan asina ki burachi ta stuur of of riba areanan publico. E no ta un voorbeeldfunctie, e no ta un ehempel. Anto eri awe El a pasa ku un otro persona ku ta un ehekutivo na hospital pero tambe ta den hunto di komisario di Aruba Ports Authority pa gobièrnu i ta den hunto di komisario di Aruba Tourism Authority, ata, pa gobièrnu. Dus e ta e tin un link dirèkt ku gobièrnu. Awor gobièrnu ta konfi'é òf si e pasa kuné ta oké, si e pasa ku otro hende nò, kon nan ta mir'é? Ata minister presidente su kontesta aki. Finalmente tabatin un incidente unda un director financiero di hospital a keda deteni bou influencia. Nos por tur por corda con un ehecutivo di Algemene Rekenkamer mester a tuma su retiro, el a tuma su mes un retiro pa motibo di tabata bou influencia tambe riba tereno publico. Kico ta e consecuencianan pa un persona asina aki, den un funcion asina halto, ademas cu ta riba board di APA y otro instancianan? Ok, noticia aki no ta conoci pa mi, pero en general mi por bisa cu e retiro den caso di Algemene Rekenkamer a sosode den cuadro di Algemene Rekenkamer mes. Nan tin un codigo di integridad hopi estricto, hopi hopi estricto. Nos a nos ta weitando e pa weita con hopi nos ta bay tuma over pa e resto di e aparato gubernamental, pero den nan caso e ta hopi estricto y nan nan ta splica tambe cu e mester ta estricto pasobra anan ta controla ministernan y instancianan riba integridad. Ke men pesey nan mester ta loke nan ta bisa na hulandes roomser dan de paus. Mi no por garantisa cu tur caminda tin un codigo mes estricto, mi ta kere den e caso ki nos lo tin cu sa di hospital kico ta nan codigo. Mi sa cu como gobierno nos no tin un influencia den hospital, ta den e raad di hospital tin sa dos representante di minister, mi no sa kico nan ta haci al respecto, mi kere minister Dangui Oduber mester duna nos mas informacion dje esaki. Pero simplemente cuestion di Algemene Rekenkamer ta un hopi estricto. Ok, danki. Esey pues tabata contesta di minister president. Dus bo a scucha hunto cu mi. E caso di aeropuerto, el a bira wak riba minister Glenbert Croes. Ruman, abo bai handle e. Tiramento, bashamento di bala riba caminda publico, el a bira wak minister Rocco Chong. Hermano, abo tin cu handle e. Director financiero burachi trae stuur, el a bira wak na minister Dangui Oduber e di abo bai handle e. Kimen na final, el a laba su man di tur. Pero esei ta e arte di politica. Y un di e ultimo asuntonan cu nos a nos a atende cune of nos a haci pregunta, tin varios otro pregunta pero esun mi ta kere cu ta resalta ta tambe esun aki di e e hecho cu Sociedad Interamericana de Prensa, SIP, a pone Aruba hunto cu diesdos otro pais den e e paisnan cu no ta respeta e derecho di prensa liber y cu ta duna prensa espacio pa por traha y pa por maniobra, pa por haña acceso na informacion, pa por informa e comunidad debidamente. Minister President obviamente no ta contento cu e hecho aki y awe a duna su punto di bista y claro nos ta pasa di dje prome pa despues nos duna di nos tambe. Pero laga nos dun'e su chens pa asina e por dirigi su mes y pa pueblo scucha con e ta pensa riba e hecho Cu internacionalmente nan ta bisando Aruba, bosnan ta fayando na libertad di prensa, libertad di expresion. Mi no por keda sin bisa si, cu tanto e keho cu awor a entrega na gobernador, cu nos a papia abiertamente riba dje cu e persona en cuestion, y e publicacion di sep ta draai rond di un medio, y e medio ta medio di binticuatro ora. Y mi ta kere ta importante pa mi bolbe ripiti loke mi a bisa poco tempo pasa. Binticuatro ora ta un incidente aisla. Prensa na Aruba no mester tin e temor cu mescos cu pasa cu binticuatro ora ta pasa cu cada un miembro di prensa. Al menos cu miembronan di prensa tambe ta saca nan mes for di e liña di prensa anto haci mescos cu binticuatro ora. Kico mi ke men kesey? Ami ta wak en un forma hopi senciyo. Bo tin prensa. Esaki ta e liña di prensa. Ok. Den e liña di prensa bo tin ética, bo tin derecho, bo tin debernan komo prensa. Esaki t'e. Den e liña aki, ami komo un gobernante tin e deber di kontestá prensa su preguntanan hasí den e liña aki. Pues esei ta prensa i esei ta e palabrashonnan, e reglanan ku tin. E ta e derecho di prensa di haña kontesta i e ta e deber di un gobièrnu pa kontestá. Ku e hendenan aki nos tin hopi problema. Paso den mi bida mi no a pensa ku di mi ta bai wòrdu traha trabounan pornográfiko pa anan den nan notisiero por bati riba nan pechu. Mi no ta preokupá muchu ku e pornografia ku nan ta traha, pero mi ta haya si ku si nan ta respetá nan mes, lo mester bin un fin na esaki. Segun mi ta haciendo un equivocacion entre locual ta un pagina di Facebook ta publica cu ta completamente los di binticuatro ora dot com, un fanatico. ku e ta hasi uso di su meun videonan òf di nos videonan anto e ta retransmití riba su manera i esaki ta wòrdu ori katalogá pa komo ku ta nos binticuatro ora dot com ta haña esei ta un tiki eróneo pero en todo kaso Minister Presidente tin pruebanan ku kisas binticuatro ora ta tras di e página aki mirando ku te kon leu mi meun su konosementu Nos no ta asosiá ku e página di Facebook. Den su noticiero e ta koe un entrevista ku un otro hende a duna ku tur sorto di palabra malo, di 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 kosnan òf pornográfiko etcetera. Anto bisa no pero enta mi. No, aba hink'é den bo noticiero. Anto einan e problema ta sinta. Mi problema ku binticuatro ora loke mi tin i prueba mi por kompartí ku bo ta na e momento ku binticuatro ora ta ekskluí su mes di prensa. Awor ami ta kontestá bo preguntanan Marco pasobra ami no tin problema ku kontestá pregunta. Radio Rochela drenta ta mi ta kontestá nan. E tabata algu ku nan a trese dilanti tambe dus den e ful e resolushon ku nan a saka nan ta sinti ku kisas ta purbando di krea un stigma riba miembronan di prensa sierto medionan. E ta pone mi kòrda tambe ponensia ku tabata tin temponan ya ku diario. Ku tata tin un tempu ta sa ku sticker pretu ta bisa ami no ta kere diario. Ku tata tin diferente biaha atakenan tambe ku e matutino aki tabata sali kontra kisas minister president tempu ei su famia i komo tambe otro miembronan di e partido mep tempu nei prome minister Nelson Orlando Oduber asta mi ta kòrda. Ta mucha tempu ei pero mi ta kòrda Konstantemente mi ta toba riba e bumper, ami, ami no ta kere diario. Pa diferente motibo e no ta e mesun liña. Ami tabata mucha tempo ku esei tabata andando tema di diario i segun mi nunka le yega sip. Sei ke men ku doñonan di kurpa tabata sa ku loke ku ta pasando tabata ta algo ku bo no ta bai sip kuné. Bo ta komprondé? Awor aki tin algun hende bai sip ku kosnan ku no ta bèrdat, ku ta mentira. I klaro ku tin nerviosismo awor ku nos a invitá sip pa bin wak na Aruba si tin sensura si òf no. Pasobra esnan ku a bai sip awor aki ta bai wòrdu desenmaskará. I mi lo mustra sip tur e pruebanan ei tambe, meskos ku tur e otro akusashonnan ku tin den e informe di sip. Tin un fecha poni pa e reunion ku sip? No, mi ta, nos ta pendiente si nan ta bin Aruba òf si nos ta bai Merka pa papia ku nan. Esey ta ta minister president di Aruba. Obviamente otro hende ke sa kiko nos ta bisa y kiko ta nos comentario. Mi a duna minister president su chens. Marco a haci e pregunta, by the way tremendo pregunta Marco a haci awe y mi a gusta con Marco a atende e asunto den tur serenidad, den tur trankilidad. Mi no a papia cu Marco prome ke el a bay. Dus ta e me a bai i e me sa. I nos tur ki den sa ku bintikuater ora no tin nada di haber ku e pagina pa tin pret. Ku algun bia nos a pasa e video den enfoke? Si. Ku nan ta ke ta pret? Si. Ku tin ora nos mes no ta di akuerdo ku e imagennan ku nan ta usa? Tambe ta bèrdat. I ku e ultimo tempu bo ta wak nos no ta pasando pasobra Nos tambe ripará ku tin ora e e ya nos lo no hasié. Pero ku tin biaha bo ta pone eksponé kiko e polítikonan ta papia e ayera i despues mañan pa mustra kon nan ta gaña, esei mi no tin problema kuné. Anto minister president a bai prokurador general kontra e página ei ku no ta di nos i PG bis'é esei ta satira. Mag den un komunidat. Mag den un komunidat. Na Hulanda nan a pone minister president Rutte ta kore riba un bisikleta sin sienta. Nada. Ki men bo ta gust'é, bo no ta gust'é, pero bo ta politico y ora bo ta mandatario e hues ta bisa bo, bo mester tin un cuero diki. Cu door di e pagina pa tin pret cu ta graba Hopi bia binticuater ora of specificamente contenido di cual speed cu mi ta papia den enfoke y e ta edite di tal forma pa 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 pone gobierno den un spot anto pesey bo ta bay rabia cu binticuater ora? No, e no ta funciona asina señora, e no ta funciona asina. Awor cu bo ta bisa cu hopi aña pasa mep a haci koki cu diario caba, mep a pone mi no ta kere diario, Anto, e, no, pa e tempu diario no a bai sip. Ah, diario no a bai sip. Pero anos sí a bai sip. Pasobra nos ta miembro di sip, nos ta miembro di NVJ tambe di Hulanda, ku tambe nos a bai kaba. Nos ta miembro di esun di Francia tambe, esun mundial, ku tambe nos a laga nan sa kaba ki ta pasando na Aruba. Pasobra minister president komo politico i mandatario no por hasi loke el a hasi, bisa esaki ta prensa anto esaki no ta prensa. Un ta abo ta disidí, señora. Ta e miles di hende ku ta mira nos tur merdia, ku ta mira bintikuater ora, ku ta sigui bintikuater ora, ku ta lesa trempan, ku ta skucha Enfoke, nan ta determiná kiko nan ke skucha. No gobièrnu. Ku gobièrnu no tin un say, manera gobièrnu ta manda den diario. Aki nan no. En por yama bintikuater ora bisa nos, ey pone un kos, pone un kos kontra avp, pone un kos kontra ken, anto nos a hasié. No. Nan no por yama Speed of Patrick bisa papia un kos den enfoke awe. No. Nos no ta traha asina. Nos ta duna kobertura na loke lokual bos ta hasi. Sí, klaro. Pero kiko gobièrnu su rabia ta ku nan ta manda un press release sushi, lastra hende. Sin pone un nomber nan ta pone mep di ken ta mep. Anto ora nos bisa awel e ora e presidente di mep tin ku asumi tog? Un hende tin ku para pensa ami por pone un kos bisa Speed ta ladron pasobra ora Speed yama ami binticuatro ora puntra mi ey ruman bai yama mi ladron abo ta responsabel mi tin ku bis'e no ami no sa ta mep di ke men no ta traha asini si abo ke yama Speed ladron yam'e riba bo Facebook no no manda e binticuatro ora pa nos bai hunga e Periodismo ei pabia esei ta bon, no? Anto nos ta pone e nomber di president di mep i nos ta taha nan den enfoke. No manda komunikado sushi pasobra nos no ta pone nan òf nos ta pone nan ku nomber di e president di mep. I si ta algu ta bisa frakshon di mep, anto nos ta pone e lider di frakshon di mep e ta responsabel. Ora nos ta pone ku ta Ricky Hoek ku ta ta president di mep, Evelyn Wever-Croes sali den Staten bisa no ta ama skibié pa e salba Ricky. Pero bo a pone bo nomber señora. Esei a pasa. Anto bo ke bo ke benta binticuatro ora bou bus en ta funciona asina señora. Pasobra e pueblo ta mira binticuatro ora como e unico ombudsman den pais ki ken cu tin un keho, ken cu tin un dolo ta aki nan ta bin. Dicon? Pasobra nos ta ke pueblo uno y dos aki nan tin audiencia. Cu nan ta rabia cu enfoke no ta pasobra Patrick cu Speed ta duna noticia, no, ta paso hopi hende ta scucha nos. Paso tin otro noticiero tambe cu cinco view, shete view, pero nan ta worry cu nan, nan ta haci pio, pero nan no ta worry cu nan pasobra nan no tin, nan no tin reach, nan no tin audiencia. Anos tin audiencia, pero dicon nos tin audiencia? Ki bo kier ta bai ma bai na kada un hende paga nan pa nan skucha mi of pidi nan please pa nan mira mi? No tog? Ta paso di un of otro forma e publico, usuario, oyente, siguidó ta mira ku e ta sinti e ta mira nan mes den nos i nan ta duna nos e honor i nos ta tum'é ku hopi respet pa nos por informá nan. Pasobra nan sa i nan ta konfia nos ku nos ta bisa nan e kos manera ke ta. Nos ta para pa loke ta bèrdat. Esei, esei ta e konfiansa ku e públiko a duna nos. Awor abo ke purba fèrf nos pretu pa e públiko no mira bintikuater ora mas. Un minister presidente a bai den Staten, Evelyn Wever-Croes, bisa no traha ku bintikuater ora. Esei ta bon? Esei bo ke bai anto bo ke nos keda ketu no bisa sip? Sip no ta traha pa gobièrnu. Minister Geoffrey Wever saka un relato, el a kontestá Tito Laclay den un un segun mi Tito a entrevist'é, anto el a bisa Tito Laclay ku no e ta estraño ku sip no a yama nos. Ruman, bin bei! Sip no ta hues, sip no ta traha pa gobièrnu. E yama Sociedad Interamericana de Prensa. E miembronan ta nos, miembronan di prensa, no gobierno. En di nadie tende di bo. En di nadie scucha di bo. E ta representa nos. Na Aruba ta Diario, Bon Dia Aruba, binticuater ora dot com. Ta miembro di sip. Marco Espinosa como miembro personal tambe y Patrick Pascal como miembro personal. Esey ta e miembronan cu ta registra Online na sip. M'a komprendé di mi kolega Andreina Figaroa Morillo ke tambe a bira un miembro individual, aunke e ta miembro tambe via di Bon Dia Aruba. Esei ta miembronan na Aruba. Awor ku Diario i kisas Bon Dia ta opta pa keda ketu i no bai sip, ta nan pleno derecho, esei no mi asuntu. Nan ta atendé nan media i nan ta representá nan trahadornan i nan forma di traha i mi tin tur respèt pa esei. Pero akinan no. Aki nan ta un otro gai ta canta. Pasobra nos por bisa bo cu prueba cuanto con grandi nos audiencia ta, nos no ta djis bluff bisa nos ta number un. Pueblo sa cu nos ta number un. Y ta pueblo duna nos e honor pa haci nos e medio di comunicacion mas grandi na Aruba. Y dicon? Pasobra nos ta critico. Y nos ta critico cu gobierno, nos ta critico cu tur. Y nos sa tambe cu mañan cu Dios ke bin un cambio, asumi. otro hende bin den gobièrnu ku nos mester keda mesun krítiko awe mèrdia i mèrdia, si no nos a muri tambe. I nos ta konsiente di esei. Ta p'esei pueblo duna nos e konfiansa pa nos ta nan bos ora ku hende tin problema sosial, problema laboral, problema asta di pareha, ta aki nan ta yama. Problema ku gobièrnu, aki tur hende ta bin tòg. Aki pasobra nan ta konfia nos. Un ta ayera nos a drenta den media, nos tin 30 aña den koki kaba ruman. I m'a mira den fin di siman ta kore ku tur respèt señor Johnny Habibe di Hit 94, a manda un video di dje ta kore rònt riba media raad. Ta hendenan ku e ta bisa den dje korektamente. Ocho aña largo avp na mando, mep ta bati avp tur dia na su radio, nunka un dia gobièrnu manda un karta pa purba silensi'é. Geoffrey manda un karta pa Hit 94. El a manda pa e direktor di Boguia tambe, Mimi Rosel Koolman. El a manda pa nos tambe kinan pa Mark Benson, Geoffrey Wever. El a firm'é. E a skibi e karta? No, mi sa presis ken a skibié, pero el a firm'é. Anto ahorita e ta responsabel pa esaki. I abo komo minister di komunikashon no por bisa nos kon pa manehá editorial di e media. Ku minister presidente a bisa ku nos a pasa palabra malu di dje òf algu. Mentira! Si ta asina mi e DTZ mester a sera e radio. Ta hende loko nos ta, señora. Mi tin mas aña Den prensa ku abo tin den politika ke men bo no tin nada di siña mi kiko ta pasa den prensa. Ta p'esei Marco bisa bo, tempu e tabata mucha, e ta kòrda di mira bumper sticker ku bosnan di mep a traha, mi no ta kere diario. Awe diario ta defendé un periodista di Kòrsou, Jenny Kratz, señora grandi ku tabata biba na kas di di mama di Henny Eman, señora señora tante Blanche, tabata kore outo Camry di famia Eman. Tabata ma avp ku shon a iman. Awe Jenny Kras a pone ku ay Patrick ku Speed ta ta terorismo periodistiko. Awor bai keha nos anto no señora. Bai fiskal na Kòrsou bai bisa nan na Kòrsou ku na Aruba Patrick ku Speed ta muchu duru ku gobièrnu anto bo ta rabiá pasobra diario ta saka tur dia yen lokura den koran niun hende ta les'é. Antes nan ta kumpra diario pa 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 seka glas di outo, awor ni esei nan ta kumpr'é mas. Awor bo ke rabia ku mi? Bo ke rabia ku Patrick ku Speed pasobra diario no ta bende mas? Pasobra awendia ta binti kuater ora ta manda? Pasobra awe trempan te koran mas lesá? P'esei bo ke rabia ku nos? Abo di ku rabia ku boso mes ku no a sigui ku e diario ku defuntu Jossy Mansur a krea i pa hopi aña tabata e bastion di media na Aruba. Ta parse tur ora mi ta keda bisa nos amigo mentor Jossy Mansur ta bolter den su kaha i morto pa mira kiko a permiti pa di Kòrsou nan bai. Ami ta kòrda tempu di Django Simons, Vale Hart, Speed Andrade, hendenan ka diario tabata duru. Pasobra dikon diario ta numero un? Pasobra diario semper tabata ke pueblo, tempi Jossy Mansur. I ta p'esei e maneho ei a nos a inkulké ki den den bintikuater ora. I ta p'esei nos ta numero un awe. Ta p'esei. Ta pasobra nos ta ke pueblo, nos ta ku gobièrnu. Nos ta ke pueblo. Bosnan a bende boso alma ku gobièrnu. Anto p'esei awoki boso no tin oudiensia, boso no tin sintonia. Anto awor boso ke rabia ku nos. Un minister presidente, ya, bintikua, mira, nos a purba pa papia ku gobièrnu. Mi no bisa esaki nunka. Mi ta bis'é we. Ama yama Joali Cruz, bis'é, bo sa ban topa pa nos kombersá. Bo sa kon nos por traha huntu. Bosnan a kabi gana di dos elekshon. Anos mester di boso, boso mester di nos. Anto ama saka man ami, Patrick Pascal a yama Joali Cruz pa mi papia kuné. El a keda drai mi, drai mi, no, bin topa mi den Kokolishi. Mi di, señora, please, mi ta bai den. Ami ta bai drenta Kokolishi. Ban topa un kaminda neutral, mi ta invita bo bin kinan tampoko. Nos papia, no, e reunion tuma lugar nunka. En ta ke? Ta tin otro figuranan di mep a yama nos pa, si, nos por papia ku nan. Nos a bisa nan si. Nan no ta bin. Pasobra gobièrnu a hinka den su kabes, mep, ku nan no mester di bintikuater ora. I awor nan a bini ripará ku bintikuater ora sigur no mester di nan, paso nos a krese bai den aña binti 21 kibra tur nos rèkòrtnan, i nan ta ripará ku nan sí mester di nos. I ku si nan ke pasa henter e reforma fiskal, e reforma di kuido di azv, e reforma den enseñansa, e reforma ta bini den polítika, En ta bai si bo no tin binticuater ora cu bo. Y nan sa y nan conseheronan a bisa nan, pasobra nan conseheronan a bisa nos cu nan a bisa nan. Anto awor nan tin doló. Awor nan tin doló, nan sa con pa yega na binticuater ora. Oi bo ta yega facil. ta yama nos, nos ta papia. Pasobra nos ta ki pueblo. Nos no ta kontra gobièrnu. Nos no ta kontra mep. Pero nos ta tene boso skèrpi si. Pasobra manera boso mes ta mira, boso ta hasiendo hopi kos ku no ta bai. Tempu ku mi tabata mucha, 40 aña pasá, ta tin defuntu señor Arends ta tin programa Quo Vadis na Tele Aruba. Tambe un ko tòg? Janchi Arends defuntu ta zundra gobièrnu. Kritiká gobièrnu fuerte. Ate ta bon. Despues nan a stòp e programa na Tele Aruba. Klaro. Semper den tur tempu di tempu bo ta krea un pèter ku un spit. Nos a bin den e generashon di nos tempu awor pa tene gobièrnu skèrpi. That's it. Si nos bisa algu ku no ta bèrdat, ku ta insultá bo, bo ta bai korte. Ata nan a bai pa Babuho ku mester a pidi pordon, paga un multa. E sistema ta funshoná. Pero no ta esei ta boso problema. Boso problema ta boso ke pa nos papia bon di gobièrnu. Anos no ta PR di gobièrnu. Nos ta bin pa duna notisia. Nos pone loke gobièrnu ta bisa, nos tin ku pone e bèrdat tambe. Aunke esei no ta pone boso no ta gusta, ta bon. Pero nos ta drumi anochi mes dushi, nos no mester di gobièrnu, nos ta krese sin gobièrnu, ke men boso a ripará ku nos no mester di boso. Pero awor boso mester di nos, enton boso a kon pa yega. Abo ta laga tur media purba bringa ku nos, en ta bai, señora. Tin ora mi meta e duele di nan. I nan mes ta bin bisa nos ku ta boso ta yama nan pa bringa ku nos, i nan no por. Mi ta haña koki fastioso, pero mi ke tres'é, mi a laga señora Evelyn Wever papia. Nos ta kontest'é i mi ta haña hopi lamentabel pasobra bo ta hasi manera sip ku ki. No, e problema no ta sip, e problema ta bosnan. I nos ta keda bai sip kada bia ku boso nenga nos. Kada bia ku boso keda sin papia, nos ta sigui demandá bosnan. Boso ta bai haña karta di Hulanda tambe. Warda un rato, e ta bin. E ta bin. Pasobra komo gobièrnu bo no por bisa mi no ta papia ku prensa. En ta bai mi tene mi dilanti aki pa mi keda wak. Machthebbers, politieke gezagdragers dienen zich dan ook steeds voor te houden dat zij op elk moment weer in de oppositie terecht kunnen komen en dat zij dan de rechten, waarvan het nu opportuun lijkt om die in te perken, weer hard nodig kunnen hebben. Dat besef maakt bescheiden en bescheidenheid siert de mens. Het un vonnis ku hues Bob Wit a duna un veredicto na Kòrsou 26 di januari 2004. Nos a hasi e grandi poni den nos studio kinan pa nos wak tur dia. Paso un kos ta pasa na Aruba, na Kòrsou tambe nan bai purbe pa bringa ku media, buska un manera pa pa silensiá etc. E no ta funshoná. Bo ta kere ku na Hulanda ta tur media ta pone tur press release di gabinete Rutte ku alabá Rutte, bo nan no ta kritik'é? Nan no mag kritik'é? Bo ta kere ku anochi, meskos ku na Merka bo tin late night show, bo ta kere na Hulanda no tin? Un show kaminda nan ta hasi burla di e gobernantenan, di e politikonan, di hendenan popular. Anto bo ta kere ta tur dia nan ta bai yora. Bo sa kon nan a pinta, diario a pinta Nero di Ber ku un lenga shen aña largo. Bo bo ta kere Nero di Ber lanta tur mainta, wak kon rònt pint'é kore bai hues, ah nan a pinta mi ku un lenga largo. Ke men awo ku nos bo stan ke purba rabia. E no ta funshoná. E no ta funshoná i mi ta bai keda pèrdè muchu tempu pa pa purba hustifiká mi mes, pasobra ami no tin nada di hustifiká ku niun polítiko i niun gobièrnu. Mi úniko hustifikashon ta ku nos usuarionan, e 150 mil hendenan ku sea nan ta gusta nos òf odia nos, pero nan ta mira nos sí. I tin bia mi ta mira hende ta lesa ful notisia, pa despues bai komentá algu malu di notisia. Pero pero no les'é no. No unlike nos. Bai buska un otro media pa bo pa bo por sigui, pa bo por volg, pa bo por gusta nan. Pero no bin wak nos, no ta kritiká nos. Paso den nos sistema kada bia bo wak nos e ta konta bo un view. I e ta bira mas hopi, mas hopi, mas hopi. I despues bo ta rabia ku nos ku nos tin muchu views, por ta boso meta wak nos. Ke men, i mi sa dikon boso ta wak nos, pasobra nos ta bon. I boso ta gusta ku nos notisianan ta bin, pasobra boso ta gusta ku nos ta promé den notisia, nos ta live, nos ta terser mesora, bo ta mir'é, i nos ta terser ke koló, klaro. Awor bo ke rabia ku mi pasobra e forma ku mi ta presentá notisia. Bo ke mi presentá notisia meskos ku tur otro? No. Anos tin nos mesun forma, ku nos mesun sharm, ku nos mesun koló, ku tin biaha un tiki entretenimentu. Awor bo ke rabia ku mi p'esei? Ma, ma señora, bo ta mira cuanto hende ta mira nos primer dia? Ba kier nan ta mira nos pasobra nan no ta gusta nos? Al contrario, e hendenan ta stima e forma cu nos ta trece e noticia na un forma facil, forma directo, pero na un forma simpel pa hende comprende. Y cu e berdad, y cu prueba. Pasobra nos ta bay live, mustra bo imagen, video, etc. Awo cu nos a pega den noticia merdia, no rabia cu mi, no rabia cu nos. A nos un por yuda. Esei mi kier a trese padilanti. Señor Milton Ponson ta di Rainbow Warrior. E tambe ta preocupa. Y Milton Ponson algun siman caba ta siguiendo asunto aki di cerca. E problema cu a presenta entre media y gobierno. Anto e ta tin un el a trese padilanti awe y gustosamente mi ta compartie cu boso tambe awe merdia. Awe ta djaluna 25 di april 2022, esaki ta un voice note di Rainbow Warriors Core Foundation, miho konosí komo Rainbow Warriors International i ku pronto lo kambia su nòmber pa Resilient World International pa anunsiá i mustra e kara nobo di nos organisashon, un kara di un organisashon ku ta bai bira un organisashon basá ariba siensia apliká i solutions engineering. Awe nos tin ku bin bèk atrobe ariba un tema ku último simannan a bira un tema super kayente i ku asta a pone diferente periodista kuminsá komentá ariba e tema aki. Nos a wak ku den e fin di siman un karta di un periodista venezolano ku ta traha na e korant Bon Dia Aruba ku a manda pa sip i yapa e Sosiedat Interamerikana di Prensa un karta señalando kosnan ku ta pasa aki na Aruba pa loke ta libertat di prensa i libertat di ekspreshon. E señora aki di apellido Bacalao a hasi su bon trabou, nos sa ku e medio di komunikashon Bon Dia Aruba ta afiliá na Sosiedat Interamerikana di Prensa i nos ta kere ku ta e gerensia mes di e korant lo a pidi e señora aki den nòmber òf bou di e kapa di miembresia di Bon Dia Aruba, spesifikamente Caribbean Speed Printers NV, manda un karta pa siñalá Kosnan ku ta pasando na Aruba i no nesesariamente den nòmber di poko periodista ku a puntra Bon Dia Aruba pa hasi sa, lokual ta wòrdu insinuá den vários medionan di komunikashon. E echo ta ku loke e señora aki a señalá ta de top van de ijsberg, pasobra tin hopi mas kos ku mester wòrdu siñalá. Nos tin ku bai bèk un par di aña pasá ku un kaso notorioso di Kinikini, na unda tres hende i un polis mester a aparesé dilanti di hues pa presunto prestamento i uso di portafonnan di polis pa hasi scanning di actividadnan di polis pa asina e prensanan ey tabata tin e premisianan tabata sa unda tin cu bay pa graba cosnan cu polis tabata atende anochi y den dia. E caso aki loke a hala la atencion di e caso aki ta cu no ta tur y nos tin informacion al respecto cu no ta tur esunnan Aktornan ku por wòrdu konsiderá kulpabel di a usa portafon a aparesé dilanti hues. Por lo ménos un di nan a sali ileso pasobra man di gobièrnu a wòrdu poní ariba su kabes i Ministerio Públiko no a optené informashon ku ta mustra ku e persona aki tambe a mester a wòrdu kalifiká komo sospechoso i wòrdu pidí pa aparesé dilanti hues. Esei ta kini kini. Fuera di esei, nos tin for di pasado i nos a wak un par di asuntu tambe sali ariba internet, spesifikamente Facebook, ku den pasado tur gobièrnu di signatura mep komo partido mas grandi den un koalishon i mep den un gobièrnu di mayoria absoluto di Staten, semper tabata tin un tema ku libertat di ekspreshon i un tema ku libertat di prensa. No ta hopi aña pasá, nos ta kalkulá un dies di sinku aña pasá, entre dies di sinku aña pasá, asta tabata tin un kaso na unda mep su militansia a presentá dilanti korte. Djis pa mustra nan poder pa purba di influencia un hues den un caso cu ta ta concerni iregularidadnan di gobernacion di mep e tempo ey. Fuera di esey nos sa cu e manera e e cultura di intimidacion y miedo ta un cos cu netamente si nos coy historia di Aruba y cuminsa check off Kasonan individual di e aplikashon di e táktika aki, mep ta gana gana favorablemente kompará ku tur otro partido polítiko ku nos a yega konosé den pasado i ku ketu bai ta eksistí pa loke ta intimidashon di propio ámtenar, intimidashon di públiko i menasanan hasí via radio, komentarionan negativo i awendia ku medionan sosial via Facebook etcetera etcetera. Awor a para bira ku krítika kontra di mep no ta wòrdu tolerá mas, pero e loke a resaltá den e karta ku a bai pa Sociedad Interamericana di Prensa y nan informe na unda Aruba ta wordo califica den un categoria di paisnan no favorabel pa loke ta libertad di prensa y libertad di expresion, ta e hecho cu un par di minister abiertamente a bisa cu nan no ke deal mas cu binticuatro ora dot com, pero e ta bay mas leu. No tin un par y nos por mencione awo pasobra nos tin suficiente prueba, tin hasta e Ministernan di rais no ke deal ku sierto hende mas i sierto medionan di prensa. E problema ku nos tin aktualmente ta un gobièrnu ku sa ku nan no ta hasiendo loke pueblo i nan propio botadornan ta sperando di nan, ku situashon aki na Aruba no ta kompletamente Bou control di e gobierno di Aruba, pero esey no ta kita afo cu gobierno di Aruba por haci un esfuerzo maximo en dialogo estrecho cu tur stakeholders pa purba evita cierto cosnan bay pasa cu Aruba, incluyendo impactonan di guera di Ucraina y e resurgencia di covid diesnuebe cu atrobe e dobel impacto di e dos cosnan aki ta bay haci hopi daño na nos Turismo i nos ekonomia ku apenas a kuminsá rekuperá. Libertat di prensa den tempunan di krísis i libertat di ekspreshon ta vital pa nos por superá e problemanan ku nos tin. I ora un gobièrnu no sa kiko pa hasi i ke purba di silensiá e krítikonan den tempu di krísis, no por papia mas di demokrasia pero di diktadura. I esei ta loke nos ta mira, ta vislumbrando aki na Aruba. Señor Milton Ponson di Aruba Rainbow Warrior a trece su punto pa dilanti. Nos a caba di scuché, nos a trece completo y bo ta ripara pues cu e ta un preocupacion cu ta biba cerca dje tambe y mi no ta sa kico ta papia pero mi ta totalmente di acuerdo cu loke señor Ponson a trece. Si bo sa con e caso Kini Kini a cuminsa di radio di polis den bestuurskantoor, den bestuurskantoor cu nan bay busca un persona cu status ilegal pa bay duna declaracion contra binticuatro ora pa bisa cu el a mira etc. Valse aangifte. Anto dje nan cuminsa y dirigi riba binticuatro ora. Dirigi. Paso oyente. Mi ta masha habrí ku bo. Bo sa mira un kambio den kuent di radio polis? Bo sa ripará ku prensa ta publiká ménos potrèt òf ménos kos di polis, ménos atrako, aksident, etsetera? Na tur e medianan ka keda keto, hari ora bintikuater ora haña den problema. Bo nunka un puntra nan ta kon abo ta yega na e notisia polis ni? Boso tur tin un trahadó para na kada skina ora ku tin un aksident bo siga promé? No toch? Pero e tabata dirigí riba bintikuater ora. Pero kibra nos? No. Krese so. Krese. Dikon? Abo ta konfia nos. I tanten ku abo ta konfia nos, abo ta sigui nos i abo ta sostené nos, nos ta traha bintikuater ora pa dia pa bo. Gobièrnu gusta? Ta bon. Gobièrnunan ta bin i bai, anos ta ei ketu bai. Un rato asina den parti comercial, pasobra eseinan si ta importante. Aki rato mi ta conta bo mas, pasobra tin un noticia cu sali awe di Rio. Cu Rio ta meti cu kico, cu hende di Rusia. Sta tot niks. Aki rato nos ta conta bo mas. Footfit y Birkenstock. Bo ta buscando un slof, un sandalia confortabel, un sapato confortabel pa bo pia? Awel bin, nos mes ta yuda bo. Nos ta midi bo pia nechi asina aki, duna bo e sapato, e slof, e sandalia perfecto pa bo pia. Esey ta na Birkenstock Store y Backstage tambe ta warda bo pa bo manicure y pedicure na Dòkter Henriquestraat 26. La Moderna Pacus di Pueblo. Sí, pasa na La Moderna. Nos ta e Pacus di e pueblo. Caminda mama, tata, yu, henter famia ta drenta y sali bon bistí cu e pañanan di La Moderna. Bishita nos, nos ta warda bo. Tambe Do It Center, tur material di construccion. Nos ta situa na Sabaneta, tambe na Camacuri y Super Do It Center na Shaba. Bo mester material pa traha cu palo, bo mester verf, Kuashi, tur kos pa instalashon di koriente, awel Do It Center ta warda bo. I Super Do It Center tin e supermerkado ku e mihó preis na Aruba. Lucho Towing, takelwagen, servisio di forklifter, truck pa mudamento, nos tine pa bo. Lucho Towing, 593 41 25. Laboratorio Familiar, 583 14 15. Te number di telefon pa bo hasi bo testnan di sanger. Tèstnan di kolesteròl, triglicerides, tèst di suku, tèst antigeno prostátiko, tur esaki ta parti di e tèstnan. Hasi un tèst general ku Laboratorio Familiar. I e restaurantnan di Wine and Dine, e Salt and Pepper ta warda bo. Sí, Salt and Pepper na Palm Beach. Tambe Café de Plaza pa un bon saté ku batata. Òf tambe si bo kier Ke Pasa tambe t'ei djaranson bo ta kome sushi bai gol. Sí, pa un solo preis. Esei ta na Ke Pasa. Un rato agradabel, un dushi kuminda na Ke Pasa. Pasa bishitá nos. Òf pasa na Mumba òf Hadicurari fo'i trempan bo desayuno, bo almuerso, bo dinner. Nos ta warda bo na Hadicurari i tambe na Mumba. E post, bo ke shop online, si? Por si, si algo ku bo ta buskando na Aruba no tin, anto no ta problema, pasobra e post ta kla pa abo order online i unda ku bo ta bo por shop online i unda ku bo ta nos ta deliver pa bo tambe. E tambe Aruba, no lubida bo por contact nan na 592 60 80 pa mas informacion. Bo mester un loan, bo mester un placa fia? Awel, no ta problema, pa mas ku cuarenta aña nos ta ke pueblo. Esey ta Island Finance, si! Bo mester cumpra algo pa bo cas, un computer, un desk, un airco, algo nobo. Anto, bo no tin e cen mesora? Bay busca un loan na Island Finance, anto bo ta paga poco poco. Nan t'ey pa yuda bo. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino Tambe ta warda ariba abo pa bo bin pasa un rato agradabel den nos casinonan, Wiggy Mesa, Wiggy Jackpot, Wind Creek, Crystal y Seaport Casino, e casino cu localnan ta stima bishita. Y Campeon Self Service ta warda bo, no lubida! Campeon Self Service ta warda ariba bo pa asina abo naturalmente cumpra bo pisca fresco. Esey ta na Campeon Self Service. Y shonan, corda riba Bingo Aruba. Bingo Aruba! Si si, djadumingo t'e dia di bingo! Hunga bo bingo! Bingo Aruba! Caminda cu Aruba completo ta den su gara. Tur djadumingu di kuator, kaminda òf eskudero lo kanta e bola pa bo. Sí, anto kòrda bon, tur djadumingu mas ku 30,000 eldo den wega ku Bingo Aruba. P'esei mes, kòrda buska bo bingo, bo teken di bingo na Serco Boulevard, bo ta haye sigur. Pasa bishitá nan, nan ta warda bo i djadumingu bo tambe tin chèns di gana plaka ku Bingo Aruba pasando rato agradabel for di kuator djatardi. A bira un or mas 54 minuut, un or mas 54 awe um, den nos studionan aki na en Enfoke. Awe a sali riba e portada principal di Bon Dia Aruba, noticia cu um, um, con ta bisa cu e hendenan aki di, di Rio ta Ku tin un hende di Rusia tin share den un kompania den Tui i Tui ta doño di Rio. Dus e dos hotelnan Rio na Aruba tin doñonan di Rusia ku no mag. Anto bo sa kita pret. Un tuma e kurashi òf e desensia di lanta telefon yama Rio pa puntra nan. Ta berdad cu Luis Rio no ta doño di Rio ma y Luis Rio a bende hotel cu Rusianonan cu Ruso? Pa nan bisa bo no, no ta berdad. Cu full noticia no ta berdad. Pero nan a publike toch, pone riba internet di Bon Dia, awor bo bay check y nan a delete caba pasobra parse nan a carta di abogado cu e problema. Y awe bay minister president haci e pregunta tambe, imagina bo, ke men wrong and strong. Pero for di Rio a bin un un reaccion di Juan Blanco. Juan Blanco ta e director di e di Rio pa e area di Aruba, Panama y Colombia. El a bira un hefe grandi. E ta GM di Aruba den pasado y Juan Blanco a skibi, Nos sorprende y tambien decepciona que un importante medio nacional publique una informacion que, más allá de ser falsa, podría y debería haberse consultado con nosotros, una de las partes a las que implican y con quien tienen una comunicación abierta y directa. Esei pues tabata e promé reakshon di Juan Blanco ora nos a puntr'é riba kiko a pasa anto ku Rusia, ku ken, ku. E di pero no ta bèrdat. Nan ta menshonando nòmber di un persona ku ya kaba nos a mira den un press release di aña pasá segun mi. Ta wak purba wak e fecha kinan. Segun mi ta di aña pasá kaba a anunsiá ku Den Tui, Tui ta un kompania di di vakansi. Nan meti nan mes un, e ta manera un agensia di tour pa bo kumpra, bo ta, nan meti avion, nan tin hotel tuko. I Tui Group tin un kompania den dje ku ta e Tui Russia, di Rusia. I ya kaba nan a nan a informa ku Tui AG has terminated the brand use agreement with Tui Russia. Tui Russia is not a company of the Tui Group. The last shares in TUI Russia were sold by the Hanover Group in 2021. Dus TUI a saca Rusia afo, sali full afo y y como tal, ah mi ta confundi, con si bo a skibi TUI y Rui, Rio me riba Google lo baña tur e press release aki pa desmenti e locual awe e corant ta pone riba su front page sin yama Rio puntra nan. Ey, ta berdad cu tin problema of cu bosnan ta traha cu placa di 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 rusonan di no ta berdad. Ke men ban wak si mañan ta bay bin un rectificacion di noticia aki. Mi sa un hende manda un copa nan anto nan a bira core traha un co manda sin yama busca e hoor en wederhoor. Pero ya, ban wak. Rio ta rabia paso Ta Luis Rio, Luis Rio ta doño di Rio. Y en todo caso, ora cu a bin problema cu Ucraina cu Rusia, nan a saca Rusia completamente afo. Por ehempel, Rusionan ta ta forma mas di 50% di e mercado di Rio cu ta keda por ehempel na San Domingo. Ora cu a saca tur Rusia afo, Cabeza Rusiano, nos no ke bosnan mas cumpra bin seca nos, el a causa cu nan a bay 50% atras. Pero nan a crece den otro mercadonan. Pero pa bo mira con nan a distancia nan mes di henter asunto. Pero pa un of otro motibo, pa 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 duna un mal nomber of pa pa saca algo, a hinca purba hinca nan den un spot fastioso y cu awe en todo caso, ma como un de cu Abogado Wicks ta atendiendo e asunto aki y pa por trek e recht cerca esnan di Bon Dia Aruba. Na e parti final un otro informe cu ta sali riba 24 ora y ta hopi lamentabel. Ta apenas un luna pasa cu Aruba henter a haña un noticia sumamente tristo y lamentabel den cua a informa cu un baby di cuater luna a haña complicacion na un crash y a fayece a consecuencia di esaki. Dia 24 di mart 2022, pa mas o menos ocho ora y 50 di mainta, a pidi ambulans acudi na un crash situa na Guayaga pa un baby cu no tabata duna señal di bida. Ora a yega na e sitio, mesora a cuminsa traha cu e baby, pero tur esfuerzo y lucha tabata en bano, ya cu pa dies or di mainta a ricibi e noticia tristo cu baby Noah a bay sosega. Mas cu claro, e noticia ke causa hopi conmocion rond di nos isla. Desde un principio no tabatin mucho conocemento di kico precisamente de locual a tuma lugar, pero si tabatin informe cu Dòkter Eric Arends, cu ta un pediatra, dòkter specialmente pa mucha, a pidi pa realisa un autopsia pa clarifica esaki debi cu baby Noah tabata un baby sano y mester haña sa di kico el a fayece. Asina tambe awe e mama a publiká riba su página di Facebook ku awe su angelito a kumpli un luna ku el a fayesé i ku resultado di outopsia ta kla, pero ta wardando pa haña esaki den persona. El a informá tambe ku e lo bai tene un rueda di prensa pa konsientisá pueblo di kiko baby Noah a fayesé òf di kiko el a fayesé. Dòkter Eric Arends lo bai ta presente pa splika riba e tópiko en kuestion. Tambe e mama a duna di konosé den su publikashon ku despues ku a dera baby Noah a start di biaha ku diferente reunion ku organisashon i instansia gubernamental pa traha huntu riba konsientisashon. Por ultimo, a informá tambe ku awe tardi lo tin un misa na Sabaneta pa rekordá e promé luna ku baby Noah a bai sosegá. Nos ta spera ku pronto por bin un desenlase, por bin e parti ke por kaba pa asina E mayornan, famia, por haña informashon di kiko baby Noah fayesé, kiko ta e konsekuen, kiko sosodé kuné, a konsekuensia di kiko el a muri, i esei bo ta haña den un outopsia, un investigashon ku dòkternan tin ku hasi òf a hasi kaba, pa asina por e mayornan, su tata, su mama, su wela, welo, famia, ruman, tur ku ta stima e baby por haña sa presis kiko a bai robes i pa evitá tambe ku esaki pasa den futuro ku otro muchanan. Pues nos ke nos ta pendiente nos tambe, nos ke e mama ta bisa ku e ta e ta wardando pa haña informashon ofisial, nos tambe ta pendiente pa asina ora e mama publik'é, pa nos tambe por publik'é pa bo tambe sa kiko ta lokual ku a pasa lamentablemente ku baby Noah. A bira dos or mas dos minuut akinan den studio di Enfoke. Nos yega na e parti final di nos informenan pa awe djaluna 25 di aprel. E lo e siman ki ta un siman kòrtiku atrobe, pasobra awe i mañan tin notisia, djaranson dia 27 no tin notisia, ta dia liber, ta dia di rei, nos rei su mahestat rei Willem Alexander ta kumpli un aña mas di bida i komo tal ta un dia liber den henter Reino Hulandes, djaranson awo Koningsdag na Hulanda, na Aruba tambe ta dia di rei. I komo tal no tin notisia. Anto ori djaweps ku djabièrnè atrobe nos tin e nos tin notisia. Awe Speed ta bèk, dus mañan e ta huntu ku nos den nos informenan pa asina nos trese pa bo i informá bo durante e notisiero di tur lokual ku a kontesé riba nos isla. Stima bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur mèrdia bo tin un opshon unda mas bo por sigui bo notisianan di serka. Ta p'esei di kurason nos ta yama bo danki tur dia pa skohe nos Pa ta bo fuente di noticia, pa aki bo haña tur bo noticianan di ultima ora y n'e forma cu nos ta trece pa bo. Claro, un manera facil, simpel, bo por comprende bon y cu aki nos ta duna bo e noticia patras di e noticia. Y nos ta realisa cu esey ta locual cu pueblo ta aprecia, pueblo ta gusta y nos ta bay sigui haci'e tanten cu nos tin sosten di bo cu ta scucha nos, bo ta mira nos y bo ta sigui nos tur dia. Pasa un feliz atardi. Te maña merdia atrobe den un otro edicion di Enfoke.